Дүрбэн бэрхэ: гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Шагайн морин тала. Холые ойртуулдаг, харие нэгэдүүлдэг, хазаар дараа хатартай морин эрдэниин нэрэтэй түрүүшын урилдаан. Үдэшын амар мэндэ, хүндэтэ манай радио шагнагшад. Амар сайн, эрхим нютагаархид. Монгол угсаата арад зонойнгоо мүнхэлиг ехэ һайндэрөөр, мүнгэн һараар, мүнхэ найраар халуун баяраа хүргэнэбди. Модон могой жэлнай буужа ерэбэл, сагаан һарамнай сахилзан оробол. Саг тоогой бэшэг нэгэ жэлээр нимгэрбэ. Хүн бүхэнэй наса нэгэ жэлээр нэмэбэ. Сагаан сараар, Сагаалхын баяраар! «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадаяа эхилхэмнай. Жэл бүри Сагаалхын үедэ радио дээрэ үнгэргэгдэдэг энэ наадамнай заншалта ёһоороо долоодохи жэлээ боложо байна. Студи соомнай мүнөөдэрэй наада ябуулагшад Сэлэнгын аймагай хүтэлэгшэ Баярма Жанцанова, Хэжэнгэ, Бэшүүр нютагуудай үдэр хүтэлэгшэ Цэрэгма Гергенова, абяа буулгагша Гүрэ Батуев. 2025 он Росси доторнай Эхэ ороноо хамгаалагшадай жэл гэжэ соносхогдоо. Тиимэһээ наадамнай эрхим хүндэтэ бүһэтэйшүүлэй дунда үнгэрхэ. Илангаяа сэрэгэй алба гараһан эрэшүүлэй дунда болохо. Мүнөөдэр нааданаймнай оролсогшод сэрэгэйнгээ албые эрхим сайнаар дүүргэһэн Хэжэнгын болон Сэлэнгын бүһэтэйшүүл. Амар мэндэ! Амар мэндэ! Мүн тиихэдэ мүнөөдэрэй нааданай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Хэжэнгын аймагай засаг дарга Геннадий Зундуевич Лхасаранов түрүүтэй Хэжэнгын аймагай захиргаан. Баһал Сэлэнгын аймаг гэһэн нютагай засагай байгууламжа мүнөөдэрэймнай эбээн тэдхэгшэ. Хүлгүүлжэ шадаха шэдитэй хүбүүд гээшэмнай эндэһээл, шуран мэргэн зэбэтэй, уран шүлэг дэлбэрһээр. Талын горхоной шэргээшье һаа, таһалданагүй яагаашье һаа, талаан бэлигээ булагхан. Хүрьһэтэ алтан дэлхэйдээ, хүнэй олон хэлэн дээрэ хүгжэм дууниинь тааруухан, энэл даа хэбэд номхон Хэжэнгэм. Иимэ һайхан нютагһаа аймагаа түлөөлжэ ерэһэн айлшадта амар мэндэ хүргэе. Мэндэ! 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 Галуута нуурынгаа эрьеэс, Хамар дабаанайнгаа хормойгоос, сэлдээ сайхан Сэлэнгынгээ аймагаас бүхэ, шанга, тас няс хэлэтэй бүһэтэйшүүлдэ мэндэ! Мэндэ! Зэ, иигээд «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай эхилбэ гээшэ. Бүгэдөөрөө бэе бэеэ Сагаан һараар амаршалаад лэ, энэ наадаяа эхилбэбди. Танда амжалта хүсөөд лэ, нэн түрүүн буряад ёһоороо уулзаад ушараад байхадаа танилсадаг заншалтайбди. Тиимэһээ мүнөөдэрэймнай түрүүшын алхам танилсалга. Эхилхэмнай гү? Мүнөөдэр Хэжэнгэ, Бэшүүр нютагуудай үдэр 90.8 долгин дээрэ зэдэлжэ байгаа хойнонь бидэ ерэһэн айлшадта Сэлэнгынгээ аймагта нэн түрүүн үгэеэ үгөөд байхабди. За, түгэй, зэ, Сэлэнгымнай аймаг бүһэтэйшүүл, эхилыт даа. Танилсалга. Энэ танилсалга гэһэн түрүүшымнай шата эндэ албанда ябаһан манай бүһэтэйшүүл хаана алба хийһэнийгээ, хэды жэл соо ябаһанайгаа, хайшан гэжэ алба хийһэнийгээ мүнөө иигээд тобшохоноор танилсуулангаа өөртыгөө хөөрэжэ үгэхэ. Зэ, Доржо Бальжинимаевич, танайхиһаа эхилэел даа. Зэ. Сэрэгэй алба тухай хэлэбэл, би 68, 71 онуудта Номгон далайда алба хэһэн байна. Тиигээд Би Доржо Бальжинимаевич Лубсанов гээд, ямар нютагай гээд хэлыт даа. Доржо Бальжинимаевич Лубсанов, Үдэнгэ нютагаймби. Урда сагта Үдэнгын гол, Тимнын гол хасагууд Борьёгын станицада ородог байгаа. Тиихэдэ минии абын аба, үбгэ аба хасаг ябаһан. Тиигээд абам Эхэ ороноо хамгаалгын дайнда ябаһан байна. Би тэрэ Номгон далай дээрэ 3 жэл үлүүтэй ябаад ерэһэн. Минии хүбүүд сэрэгэй алба хэһэн, пограничник, войсковой юумээр. Ашанарам алба хэһэн, капитан ФСБ, тиигээд ветеран боевых действий байна ашанар. Тиигээд заахан зээнэр баһа 30-нар алба хэһэн юм ааб даа, урда болоходо. Тиимэ түүхэтэй байна. Тиигээд лэ энэ алба тухай хөөрэжэ байхада, би ганса өөр тухайгаа хөөрэхэ бэшэ. Манай орон нютаг, Сэлэнгын аймаг, Юрөө-Үдэнгын нютагайхин хуу сэрэгэй алба хэһэн байна. Тиигээд лэ намтай һуража гараһан класстамнай 10 хүбүүдһээ юһэн хүбүүднай алба хэһэн байна. Нэгэ хүбүүн нэгэ бэе муутайшаг байгаад алба хэжэ шадаагүй. Тиигээд энэ юһэн хүбүүдһээ табан хүбүүд юунэй, уһан сэрэгэй албада ябаһан. Энэ олоноор юундэ уһан сэрэгэй албада ябааб гэхэдэ, 68 ондо манай Буряадай комсомол Номгон далайн шефствэ шеф боложо байһан байгаа. Тиигээд лэ тэрэ үедэ первый секретарь обкома комсомола Маханов Баим Фёдорович гээд байһан юм. Тиигээд бидэниие сэргэндэ ябуулхадаа нэгэ эшелон Владивосток хүрэтэр ошоо. Тэрээгээд ябуулхын урда тээ министерство юунэй урда энэ ехэ площадь Ленин байгаагүй, парк байгаа. Тэндэ бидэниие хуу суглуулаад, Тихоокеанский флотын офицернүүд, морской уһан сэрэгэй, тиигээд бидэниие абажа ошожо тэндэ. Абаашаа Владивосток, тиигээд тэрэ 6 һара һуража гараһан байна тэндэ. Һурахадаа аяар 5000-аад хүн һураа тэндэ. Тиигээд атомная подводная лодка, дизельная подводная лодка. Тиигээд лэ бидэнэр эндүүсэд һураһан байгаа. 641-дэхи торпедная подводная лодка манай СССР худалдаһан байжа, тиигээд Индиин сэрэгэй албашад бидэнэр баһа морягууд һураһан байна, сэрэгэй албашад. Тиигээд алба хэхэ тэрэ минии ошоходом, лодкондо ошоходом, 4 жэл служилаад, табадахи жэлээ служилжэ байгаа. Тиихэдэ би тэрэ 4 жэлээ гурба болоходо тэрээндэ дайралдажа, тиигээд. Зарим матроснуудынь, морской офицернүүд тэрэ аханууд байжа, старший, тиимэ удхатай байгаа урдань. Тиигээд мүнөөнэй шоу юумэ кнопка болонхойдоо, тэрэ сагта хуу физическэ ажал хэдэг байгаа, матросов хүнүүдынь олон байгаа. Тиигээд энэ алба хэжэ ерэһэндээ би омогорходог. Юундэб гэхэдэ, тэрэ үедэ, манай үедэ, заахан муудалдаг хүбүүд минии түлөө шагнаадаг гээшэ даа. Үлдеэхэнээ ехэ гашууддаг байгаа гү. Тиигээд лэ һүүл тээшээ 90-ээд оноор энэ сэрэгэй алба, эхэ ороноо хамгаалха юунэй заахан доошоо ошоһон. Зэ, аха. Тиигээд саашань танилсалгада дамжуулая. Иигээд танай албанда ябаһантнай 3 жэл та ябаад, аха, Владивосток хото, тээ? Хото. Аха, зэ, уһан сэрэгэй албанда. Аха. Одоо эрэшүүлдэ юуд, алба тухайгаа хөөрэлдэхэ гэбэл, бүхэли үдэр, нэгэшье үдэр хүртэхэгүй, тиимэ гү? Аха, зэ, саашаа. Валерий Цыбикович Дамдинов. Аха. Сайн байна, манай нютагай радио шагнагшад. Би хадаа Дамдинов Валерий Цыбикович. Энэ Үбэр Зөөхэй нютагай. Это өөрөө түрэхэдөө Ёнхор һуурида түрэһэн. Манай Үбэр Зөөхэй нютагай гурбан нютаг байна гээшэ. Нур-Түхэм, Дэбээн, Ёнхор. Тиигээд би мүнөөдэр хадаа энэ захиргаанай түрүүлэгшэ ябана гээшэб нютаг дээрээ, тиигээд лэ 10-шье жэлээ. Тиигээд залуу һургуулияа дүүргээд яагаад, армида ошоод 2 жэл. Хэды ондо? 82, 80 онһоо 82 он болотор 2 жэл Дальневосточный военный округто алба хэһэн байна. Тиигээд лэ ондо манай Улаан-Үдэдэ бидэнэй шахуу гурба-дүрбэн автобус хүнүүдые Гусиноозёрск военкомат гээд лэ бидэнэй шахуу асараад лэ эндэ призывной пунктдэ. Тиигээд лэ байгаабди. Тиигээд лэ неделя почти эндэ байгаад лэ, апрельдэ юм, үетэн. Аха. Тэрэ юун соонь, матрасынь байхагүй, нэгэл юун дээрэ лэ хуу хэбтэхэдэ. Танар хуу байһан байнат даа, мэдэнэт. Тиигээд лэ хүрдэгтэйгээ нимгэнээр гарашооб, тиигээд лэ унтахадаа. Тиигээд лэ нэгэ һүни гараад лэ тэрэ хашаан дээгүүр үсэрөөд лэ хурайхайндаа ошожо хонохоо ябашоо. Тиигээд лэ үглөөгүүрнь ерэһэм, всё, ши командаһаа хожомдоош. Манайш хэды хүбүүд хуу уже шинель юумэ үмсөөд, бэсэ юумэ, пилотка юумэ зүүнхэй, эшелондо һууха гэжэ, Монгол ябаха гэжэ. Монгол ябаха хүбүүдышни сразу эндэ хубсаһа сэлгүүлдэг байгаа даа. Тиигээд лэ всё, да, опоздал, байгты гээд лэ эндээ байгааб. Үшөө нэгэ дүрбэ-табан хоног хоноод лэ, гэдэргээ гэртээ бусаха юм байнаб даа гэжэ яахадам лэ, һүни бидэниие бултыемнай баһа һуугаад лэ, үлдэһэн хүбүүдые хуу суулгаад лэ, автобусаар абаашаад лэ, аэропорт, манай Улаан-Үдын. Тиигээд лэ һүниндөө Иркутск буулгаа. Иркутск дээрэ сутка аэропортдо һуугаабди. Тиигээд лэ борт подали. Тиигээд лэ бидэншни һүниндөө ниисээбди. Тиигээд лэ хайшаа ябажа байгаа юм, баруун тээшээ, Свердловск область гэбэ. Тиигээд лэ иллюминатораар харахадашни дорошни Байкал харагдажа байна. Үгы, зүүн тээшээ ниисэжэ байнабди лэ гээд лэ. Тиигээд лэ һүниндөө ниисээд лэ, бидэншни Уссурийскдэ, Воздвиженка гээд военный аэропорт дээрэ бидэнэр Ту-154 бултыемнай буугаад лэ, бидэн нүгөө трапаар буужа байнабди, нүгөө трапаарнь дембельнүүд гаража байна. Тиигээд лэ бидэнэр яагаад лэ, хүбүүдээ, вешайтесь гэжэ яагаад лэ, пилотка юу юумэ шэдэхэдэнь, бэеэр заахан муу болоо. Тиигээд лэ буухадашни тиигээд лэ 130-нууд, тиигээд лэ машинанууд хуу бидэниие хүлеэгээд лэ байна. Бидэниие суулгаад лэ, тиигээд лэ, һанаандаа һанаш, заахан уйдхадаад абааш, тиигээд лэ, һанаандаа һанаш, би первый бэшэб, би последний бэшэб, тиигээд лэ хүн хүниие хэдэг юм байгаа юм ааб гээд лэ, бэеэ шанга бариад лэ, тиигээд лэ бултыемнай манай частьда асараад лэ, клуб соо бултыемнай хуу оруулаад лэ, тиигээд лэ тэрэ һүни соо лэ гээд лэ хуу, юугээр хэлэхэдэ, ородоор хэлэхэдэ, покупательнүүд гээд, энэ тэрэ частьһаа ерээд лэ гээд лэ, фамилиярнай дуудаад лэ, ши тиишээ һуу, ши иишээ һуу гээд лэ, тиигээд лэ машина набиралаад лэ хуу абаад лэ ябаа. Би тэрэ частьда үлдээб. Тиигээд лэ нэгэ һара, ородоор хэлэхэдэ, курс молодого бойца гэнэ, карантин. Тэрээн гараабди, тиигээд лэ намнуулаад даа, үйлэ галабаймнай хэгээ. Тиигээд лэ хожом тэрэ һара үнгэрһэн хойно бидэншни Владивостогой урда самый үзүүртэ Славянка гээд. Аха, юу бии, учебка. Тэндэ ошоод лэ бидэншни, тэндэ поездоор ошоод лэ, бидэниие тэндэ буулгаад лэ, хахад жэл тэндэ учебкадэ һураад лэ, автокрановщик болоод гараа һэм. Тиигээд лэ 2 жэл по всему Приморью гэлдээ, командировкоор. Нэгэ 3-4 һара Уссурийскын, частьмнай Уссурийскдэ байгаа. Тиигээд лэ 73424 гээд лэ, гурбан часть байһан юм гээд. Тяжёлая механизация, лёгкая механизация гээд, и личный состав гээд, гурбан часть гээд нэгэ болонхой. Тэндэ тяжёлая механизация тэрэшни хуу бульдозернүүд, экскаваторнууд, башенные краны хуу Приморье полностью хуу обслуживает. Тэдэн, а бидэн лёгкая механизацияда автокраны хуу юунүүд гээд лэ, машинанууд. Тиигээд лэ би тэндэ Уссурийскын кирпичный завод дээрэ кирпич хашахаб. Автокранаар кирпич хашахадам, юунүүд, хоёр стропальщигуудам хоёр дембельнүүд. Би хахад жэл служилһан хүбүүн. Автокранда яажа байгаад, первыйгээ ЗИЛ-дэ хашажа байгаад, прицептэй ЗИЛ-дэ. Тиигээд лэ эрьюулээд лэ яахадам, гурбан поддоноор абанаш. Тиигээд лэ ерээд лэ зогсоошоо даа, үгы хүн гү, ошоод лэ урда бортынь мүргэжэ хаана. Тиигээд лэ хэды кирпич унаа. Тиигээд лэ дембелээ духалаа эрьюулээ. Тэрэ шофёршни намда гараад, юу хаража байна, что-то. Зэ, Валерий Цыбикович. Но, тиимэ, тиигээд 2 жэл гээд лэ юугээр, Приморьёор гээд лэ ходо командировка, самый нэгэ ордо командировка лэ 2 һара, 3 һара лэ. Тиигээд лэ хуу военный объектнүүдые яагаад лэ ябадаг байгаа. Аха. Тиимэ һонин байна лэ. Зэ, баярлаа. Два солдата из стройбата заменяет экскаватор гэжэ. Но, тиигээд манай хүбүүдынь тиигэжэ хэлэхэдэ, ондоо хүбүүд хэлэдэг ба. Один солдат из Желдорбэ заменяет их вдвойне. Железнодорожные войска. Тиимэ байгаа. Тиимэ, тиимэ. Дембельнүүдээ ехэ айггүй, гоё ажалтай байха юм. Үглөөдэр кирпич духадажа буушаха. Үгы, тиигээд тэрэ шофёр хэлэнэ ха юм, хайшан гэжэ юм, тэрэ машина, кабина хоёр хоорондонь кирпич унашоо. Гүйжэ гарахадань тэрэ үдэшэлэн стропальщик, энэ тэрэ юумэнэй болоо, үглөөдэр нэ стропальщик дембельнүүдшье хэлэнэ. А ничего, ты чё на него орёшь? Научится. Аха. Зэ, баярлаа. Зэ, саашаа танилсаял даа. Аха, Бимба. Сайн байна, би Бимба Дабаев, Бимба Дмитриевич Дабаев, Ташир нютагайб, тиигээд би 2016 ондо юу, Шэтэ можодо 212-й окружной учебный центр, юу, младших танковых специалистов, тэндэ би юу, сэрэгэй албаяа гарааб, тиигээд тэндэ жэл байгаад, тиигээд, юу, албаяа дүүргээд, тиигээд мүнөө дээрээ гэдэргээ нютагтаа ерээд, тиигээд нютагтаа хүдэлөөд, мүнөө байнаб, тиигээд сэрэгэй албаяа тухай юу, хөөрэхэдөө һонин байгаал даа, тиигээд би олон юумэ, гоёхон юумэ болоо, тиигээд би первый танкаар ябажа үзөө юм би, тиигээд тэрэмни ехээр юу, һонин болоо, тиигээд һайн һайнаар албаяа гаргаад, тиигээд юу, 2017 ондо гэртээ ерээм би. Бимба алба хэжэ байхадаа элдэбын тэмсээнүүдтэ дуушанаар, аха, ябажа, баһа дуулдаг байһан байгаа, аха? Тиимэ, но, тиигээд бүхы манай юу, военный частингаа юу, соёлой байдалда юу, хабаадажа байгааб, тиигээд. Зэ, баярлаа. Аха, зэ, сэлэнгээрхидтэй танилсаба гээшэт. Зэ, мүнөө хэжэнгээрхин. Зэ, иимэ шанга Сэлэнгын аймагай түлөөлэгшэд ерээд байна гээшэ, ехэ һайханаар манда сэрэгэйнгээ албан тухай хөөрэжэ үгэбэ гээшэ. Зэ, Хэжэнгымнай аймагһаа хэд ерээ гээшэб, ямар нютагай, ямар угай, хэды ондо сэрэгэй алба гараһан зон гээшэбта гэжэ хөөрэжэ үгыт даа. Баатар Бастуевич, танһаа эхилхэмнай гү? Сайн байна, хүндэтэ буряад радио шагнагшад. Урдань бүхы буряад зоноо Сагаалганаар, Сагаан һараар амаршалха байнаб даа. Энэ гаража ерэһэн могой жэлдэ хуу бултадаа амар мэндэ һайхан байхыетнай би хүсэнэб. Би өөрөө Хэжэнгынби. Арми тухай хөөрэхэ болоо һаа, би олон жэлдэ армида ябааб. Общий стажни 45 жэл болоно даа, армида ябааб. Ноябриин 22-то, 74 ондо Хэжэнгын военкоматһаа намда повестка ерэжэ, би армида ябааб. Армида ошоходоо, я попал в железнодорожные войска, город Комсомольск-на-Амуре. Һая БАМ эхилжэ байгаа. Тиигээд тэрэ БАМ-да 8 һара албаяа хээд, би өөрөө рапорт бэшээ һэм би наймы командира части. Намайе военное училище эльгээгыт гэжэ. Тиигээд рапортымни удовлетворили, тиигээд би июль һара соо 74 ондо Симферополь хото поступалхаяа поездоор ошоо һэм би. Ошоходоо 9 хоног соо би ябааб. Поездымнай Комсомольск-на-Амуре, Улан-Удэ, Харьков и Симферополь гээд ошоо һэм. Тиигээд иимэ нэгэ һонин юм болоо һэн. Харгыдамни Улан-Удэдэ поездынь ерэхэдэнь, минии эхэмни Бубэй Бастуевна, минии түрэлхид, гаргалхид намайе угтаа һэн. Бууза баринхай, халуун сай баринхай, эдеэ уулай хоолой, нэгэшье бутылка архи үгэхэдэнь эхынгээ, тэрэниие би абаагүй һэм би. До того мы были воспитанные и дисциплинированные солдаты. Тиигээд лэ Симферополь хото, ну, би ерээ һэм даа. Симферополь гэжэ ямар гоё город гээшэб. Үглөөгүүр эртэ бодоходо агаарын гэжэ морской климат, амилхада бузар гоё, ну, гоё байгша һэн даа. Агаарынь совсем ондоо байгаа. Тиигээд бидэ тэрэ военное училище ороод байхадаа, тэндэмнай, эндэ харан гэһэмнай, тэрэ хорой соонь яблоко ургана, виноград ургана, хаба юумэ хуу ургана. Тэдэниие бидэ зэрлиг зон Дальний Востокһоо Сибирьһээ ерээд, нэгэ үдэшэндөө бодоод, хуу эдеэбди байһан юм. Тэрэ без разбору. Тиигээд үглөөгүүр тэрэ начальник столовой ерээд, ну, тархияа гээ барина, хамаг виноградынь тариһан нету. Тиигээд лэ үглөөдэрынь бэшээ тэрэ, табличка бэшээ. не кушать, обработано гербицидом, говорит. Один чёрт, мы на следующую ночь всё съели, то, что осталось. Дасантнай худхаа гү? Увы, мы были закалённые, мы же были бауманцы, солдаты были. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ һонин юм болоо һэн, дүрбэдэхи курста би һуража байгааб, уже дууһажа байгааб, 79-дэ. Гэнтэ үглөөгүүр 6 часта намайе подняли по боевой тревоге, батальон, 360 курсанты, подняли по учебной боевой тревоге с полной боевой выкладкой. Тиигээд Симферополь харанхы үглөөнэй үйлсөөр бидэ ябагаар ябаад лэ с полной боевой выкладкой. Полная боевая выкладка гээшэмнай это вещмешок. Я был пулемётчиком, намда пулемёт үгэһэн байгаа, ручной пулемёт. Три рожка патрона, противогаз гээд лэ, бидэ поднялись Крымские горы. Бузар үндэр хаданууд байдаг байгаа л даа. 40 удаа бидэ ябаабди. 40 удаа ябаад лэ хүйтэн байгаа, һалхитай хүйтэн байгаа. Нэгэ зариманиинь мэдээгээ алдажа унаа, саһан ехэ байгаа, хүйтэн байгаа, тиигээд лэ. Но всё равно бидэ 40 удаа хуу ябажа гаража, заняли исходные позиции обороны, то есть батальон выполнил поставленную задачу. Тиимэ байгаа л даа. Тиигээд үшөө минии гээд һуража байхада бидэндэ Симферопольское высшее военно-политическое строительное училище гэжэ байгаа. Тиигээд тэндэ һуража байхада баһа нэгэ, на, минии һурахада нэгэ жаа, ну, хүндэшэ байгаа һэм гү даа, юундэб гэхэдэ, би поступалха ошоходоо, ород хэлэ мүртөө арай мэдэхэгүй байгааб. Хайшан гэжэ экзамен сдавалаа би, но сдавалаа лэ даа, дүрбэн экзамен сдавалжа би ороо би. Тиигээд лэ үбэлдөө отпуск, на, каникул гэжэ байгаа, 2 недели. Тиигээд лэ для меня была большая проблема сдать зачёт по английскому языку. Нэгэ преподаватель байгаа, нэгэ һамган по фамилии Степаненко гээд. Тэрэл переводим английский гэхэдэ, ну, ядахаш даа, ядахаш ерээд лэ. Арай бүтэхэгүй, тиигээд лэ ошоод хэлэхэш: «Валентина Ивановна, я домой хочу ехать, в родную Бурятию. Домой охота. Ну, я толком не знаю русского языка, а вы от меня ещё требуете английский язык. Вы меня поймите, как я его сдам-то, если я ничего не понимаю?» Тиигээд нэгэ зачёт гээд бэшээд, тиигээд намайе табяа һэн. Баярлаад лэ, казарма соо гүйжэ ороод лэ, хубсаһаа хубсаһа уулаад лэ, там 5 минут аэропортдо гүйшөөд, билет абаад лэ, гэртээ ерэдэг байгаа лэ даа. А кто не сдал зачёты, экзамены, тэдэниие үлеэгээд, тэдэшни нэгэ нарядта ябаад, пол юумэ угаадаг, дежурство, столовая юумэндэ хуу ябадаг байгаа. Мөнхөдөө буряадаа гаргаха. Тиигэжэ байжа. Зэ, эндэ. Ну. Саашаа танилсаябди. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад, хүндэтэ Буряад Уласай арад зон, орожо ерэһэн модон ногоон Могой жэлээр бултыетнай амаршалаад, энэ дэлхэй дээрэл хүнхэ хүхэ номин тэнгэри доро жаргажа һууял даа гэжэ үреэхэ байнаб. Би хадаа Үлзытэ нютагай, Хэжэнгын аймагай Үлзытэ нютагай хүнби, Үлзытэ нютагтаа 7 наһатай болотороо байгаад, Хэжэнгын түб ерэжэ һургуулида ороо һэм би. Тиигээд КСШ-1 дүүргээд, 92-ндо, 93-да сэрэгэй албанда татагдаһан байнаб. Тиигээд сэрэгэй албан гэхэдэмнай, һуугаад хөөрөө һаа, жэл соо хөөрөхөөр, ушарнууд ехэ һонин элдэб янзын бии юм ааб даа. Тиигээд лэ түрүүн лэ Хэжэнгэһээ гараад лэ, Намсарай ахаймнай лэ прапорщик хүхижэ, манда автобуста һуулгаад лэ, Хэжэнгын арад зон мэдэхэ, Намсарай ахатан прапорщик тэндэһээ военкомадһаа бултыемнай асардаг байгаа. Тиигээд лэ, тиигээд лэ баһал нэгэл халанхайханууд, улаан хүйхэрнүүд, залуунууд лэ ерээ юм ааб даа. Тиигээд лэ ноябриин 29-дэ, 30-да эндэ призывной пункт ерээд лэ, призывной дээрэһээ, нөөхи ахатан мүнөө хэлэнэ гүб даа, тэрэ покупательнууд гээшэмнай, тэрэ покупательнууд ерээд лэ. Би лэ сол нэгэ тамиршан ябаһан хадаа нэгэ спортрота руу, нэгэ спецназ, нэгэ тиимэ юумэ руу орохо һанаатай. һанаан соогоо ябадаг байгааб, ябааб. Тиихэдэмни буряад хүбүүд хуу һуугаад лэ, Мэргэн, мандаараа ябыш даа. Тиигээд лэ тэдэнэрээ иигээд үгэдэ ороод лэ Шэтэ ошообди даа. Шэтэ Атамановка ошоод лэ, бултыемнай шараа салдаган болгоод лэ, баняар оруулаад лэ, хубсаһа һэлгээд лэ, гарахадаа бэе бэеэ таниха юм үгы. Хуу адли нэгэ ногоон погонтой шинельнүүдые үмдөөд лэ гараа һэмди. Үгы, шимни хаанаб, шимни хаанаб, малгаймни, заримнаймнай малгай жаахан, томо, элдэбын, тиимэ, минии тархи томо, жаахан малгай дээрэ лэ ошоод ябаха. Нэгэ хүнһөө ши буляажа абажа, жаахан малгайгаа үгөөд, томо малгайгаа абаад, шиие тархижа байна. Минии тиигээд лэ тэндээ эхилээ юм даа, тиигээд лэ. Тэндэ хубсаһа һэлгээд лэ. Баһа тэндэ нэгэ Хэжэнгэһээмни нэгэ хөөрхөөһөө Идиатов Альберт гээд Хэжэнгэһээ сугтаа ябаад лэ, тэрэ хүрэтэр сугтаа ябаад лэ. Би нэн баһал нэгэл спецназ руу ошохо юм гү, ерэхэ юм гү гээд лэ, нэгэ спецназайтал ерээд лэ, өөхэн разрядтай гү, иимэ тиимэ гү гээд хуу хараад, намайе гаргаад, а, всё, спецназ ябахаш гээд. Тиихэдэнь нүгөө буряад хүбүүд: «Мэргэн, мандаа барилыш даа, сугтаа ябаял даа», — гээд лэ. Тиигээд би нэн тэдэнһээ, но, яагааб, ошохогүйб даа гэжэ тэрэ нүгөө хүбүүдээ тиигээд, «Служи в мазуте», — гэнэ. Намайе тиигээд. Зэ, тиигээд. Нээрээ мазут руу ошообди. Тэндэһээ мандашни нэгэ эгээ ото фамилитайб гэжэ нэгэ һайрхан нэгэ юун, замполит. Наушка ерэшөө һэм би. Цынам Дезергишвили гээд нэгэ бузар ото, 18 букватай гэдэг даа. Бузар нэгэ тиимэ замполит ерээд лэ, мандаа ябаад лэ һүниндөө. Өөрынгөө Шэтэһээ һуугаад лэ Буряад руугаа ябанабди. Шэтэ, Улаан-Үдэ ерээд лэ пересадка хээд лэ, Наушка, Матаньда һуугаад лэ Наушка ошообди. Тиигээд лэ тэрэ Монголһоо гараһан полк тяжёлых машин, тэрэ танкануудые шэрэдэг МАЗ-537. Тэдэмнай тиимэ, Буряад сагаа хадаа ямар гоё юм бэ гээд, ошон гэһэмнай хуу западайтуул. Тэндэшни учебканиинь Е категоритой МАЗ. Манда ямар водительнүүд болгохо юм, мандаш водительскэ правашьегүй. Мандаш тэрэ караулда хара барлогууд болгохо баашаа тэрэ. Караулда ябуулха тэрэ. А тэдэшни Острогожско учебкэ хуу ерэдэг ба, Е категоритой тэрэ. Прицеп шэрэхэ, трал шэрэхэ. Тиигээд лэ 15 улаан погонтой хүбүүдээ сараад лэ, тэрэ хара погонтой үлшэдээд лэ, тэндэ тол үйлөө зөөбди. Тол как раз 93 он, 95 он служилаа би, 1,5 года. Тиигээд тэрэ ерэхэдэмни последний 2 жэл служилһан хүбүүд 73-най ябажа байгаа, тиигээд 74-най тулна, тиигээд лэ. Иигээд лэ Наушка дээрэл служилаад лэ, командиримни юунһээ, спортротаһаа ерэхэ намайе. Тренернүүдни эндэ тэндэ байна гэжэ мэдэнэ ха юм, тиигээд тэрэ. Тэндэһээ хүүел гээхэ тиихэдэнь командиримни намайе табиха дурагүй, соло. Тэдэниие мэхэлээд лэ ябуулхада ба. Намайгаа мэхэлхэ, ошоод хубсаһа һэлгэ гэхэдэнь, би нэн ошоод лэ хубсаһа һэлгээд лэ, тиигээд лэ соло мэхэлүүл, хоёр дахин ерээд спортротаһаа Шэтын абаашаха, тиигээд лэ ошоогүй юм даа, тиигээд. Тиигээд лэ тэндээ лэ сэрэгэй албанаа гараад лэ Матаньда һуугаад лэ Улаан-Үдэ ерээ лэ. Зэ, һайн даа. 1,5 года байгаа юм. Аха. А жэл хахада, тиигээд тэрэ 74-най тул жэл хахада, тиигээд минии һүүлдэ һөөргөө хоёр болжо байгаа. 76-най хүбүүд 2 жэл, 1,5-да призываться болоод, арай 2 жэл служилхат гэжэ тэрэ, арай жэл соо баарһадууд үшөө нэмүүлээд, жэл соо дедушканууд ябаабди гэжэ, хахадын тухай түрмэдэ орообди гэжэ нэгэ юумни, друг хүбүүмни хэлэһэн. Одоол, но, юу хэхэбши тэндэ тии? Офицернүүд үгы. Хуу тэрэшни, хуу солдатуудай хүзүүн дээрэ. Тэрэшни арай, но, һонин саг байгаа. Годовщина. Дедовщина гэжэ. Дедовщина амаргүй тиигээд. Тэрэ үедэ үшөө хөөрхы һанааб, тэрэ 95 болоходонь Чечня болоо тиигээд. Дайнда ошохомни гээд рапорт бүлэнгээ ошоод бэшэхэдэм, тэрэ буряад хүбүүднай баһа хуу бэшээ тиигээд. Би нэн ошоогүйб, нүгөөдүүлни хоошоо. Ой, тиижэл би мэхэлээ юм гү, болёо. Тиимэл ушартайл даа. Зэ, һайн даа, Мэргэн Батуевич. Саашаа ябаябди. Тогмит Мадмаевич. Сайн байна, хүндэтэ радио шагнагшад. Би хадаа баһа тоже Хэжэнгын нютагай, баабаймни Захата, Хэжэнгын Захата нютагай, Жэнхэни галзуудай хүбүүн Тогомдо гээшэлби даа. Тиигээд лэ баһа Хэжэнгэйнгээ һургуулида 10 класс дүүргэжэ, музыкальный колледж руу, училище руу ороод, случайно орошоод, гэнтэ тархяашье хэхээд, тэндэ экзамен дүүрэхэгүйгөөр гэнтэ тэрэ Светлана Намсараева гээд байгаа даа, тиигээд лэ тэрээхэн намайешье хэхээд лэ. Тиигээд гэнтэ мэхэдээ жэл соо баһа нотошье юушье мэдэхэгүй хүн ерээд тэндэ байжа, тэрэмни музыка юун, театр приглашалаад, театр соо хорто хүдэлжэ, баһа мүнгэ салинда хэрэгтэйхэн. Тиигэжэ тэрэмни 79 ондо апрелиин 17-до манда ранний призыв гээд. Тэрэ хитадууд юунтэй дайралдажа байгаа лэ даа, Вьетнамтай тэрэ үедэ. Тиигээд намайе абаад ябашаа һэн. Тиигээд баһал тэрэ призывной пункт соо ороод лэ, тэрэ туаледэй тэрэ углууда нэгэ нүхэн байдаг байгаад. Дээгүүрнь гараад. Тэрээр гараад, нүхэдөөрөө уулзажа, баһа тэрээндэһээ, баһа маншье хуу Улаан-Үдэһөө би призываться болоһон хүн. Хуу хүбүүд, нүхэдүүд дүүрэн, тиигээд лэ намда нэгэ мешок соо лэ эдихэ юумэ, архи тамхи юумэ асаранхайнууд гэхэдэнь, тэндэһээ гараад. Тиигээд лэ 36 хүбүүд мандые гэнтэ хубсалуулаад лэ, поезд руу һуулгаад лэ, Улаан-Баатарта тэндэ нэгэ часть руу хуу бултадаа дайралдаад лэ. Тиигээд тэндэ хахад жэл соо һураабди, бэшэмни хуу нүгөө хүбүүдни хуу юунүүд, радистнууд. Тиихэдэнь би раци гээшэ мэдэхэшьегүй, намда һурахадаа хэлэһэн байгаа. Пианино дээрэ наададаг шэнги, ну, чуть-чуть гэхэдэмни абаад ябашаһан байгаа. Тиигээд һүүлдэ тэндэ би 3 һара соо телеграфист боложо, тиигээд телеграфно-сортовой аппаратта, тиигээд бүхы 2 жэл соо 6 час болоод лэ, иигээд боевой часть, тиигээд тэндэ служилаа һэм би даа. Тэгээд мүнөөшье болотор энэ хүбүүдээрээ мүнөө манай уулзажа байдагбди, эбтэйнүүд бултадаа. Тэгээд лэ энэ 36 хүнэймнай бэшыень хуу, 21 хүбүүд часть соо болоод, бэшыемнай хуу точкануудаар хаяжа һэн даа. Тэгээд тэндэ үшөө юун гээд, ну, доступ гээд, секретный юундэ гээд, доступ гээд Москваһаа ерэдэг байгаал даа. Тэгээд манай учебкаһаа үшөө нэгэ һара соо бездельничалжа тэндэ Улаан-Баатар соо ябахадамнай, хажуудамнай Улаан-Баатарта нэгэ дом культуры гээд байгаа. Ну, офицерский дом гээд. Тэндэ ошоод концерттэ шэнги һэмнай, Батуев гээд манай буряадай арадай артист, оперный певец. Тэрэ байһан аад лэ, хайшан гээд, яагаа юм бэ, намда танихи юм, буряад гүш даа гэхэдэм, буряад. Ну, хаана шамайе хараһан бэ даа гэхэдэм, ну, нэгэ концертээр ерэнэ һэн гээб гэхэдэмни. Ши хэнэй шабибши гэхэдэм, Вячеслав Баяндаевичай шабиб. Үй, минии багшамни тоже гээд. Тэгээд намайе тиишэнь оруулхам гээд, нэгэ һара соо олиггүйхэн тэрэ дом офицер соо баһа нэгэ дуу сээжэлдэжэ һуужа байтар, нэгэнтэ һөөргэнь допуск приехал гээд абаад, һөөргэнь часть руу абаад ябашоо. Тэгээд лэ тэрэ частьда бүхы 2 жэлээ үгөөд лэ. Но тэрэ һонин саг байгаа юм ааб даа, манда тэгээд ерэхэдэмнай, присягашье абаагүй ерэхэдэмнай баһал тэрэ тревога болоод лэ үдэшэлэн, иигээд лэ хуу окоп юм соо манда хуу гохёод, автоматшье юушье үгы. Һуужа һуухадашье һанагдаха нэгэ, неужели гээд дайн болошохо гээшэб гэжэ һанахаш нэгэ. Хүрээтэйшэг байгша нэгэ. Тиимэ саг нэгэ. Тэрэ 79 ондо байгаа. Но, тиимэл даа. Зэ, һайн даа. Зэ, иигээд лэ Сэлэнгын аймаг, Хэжэнгын аймаг, тиигээд лэ түлөөлэгшэд бүгэдөөрөө танилсаба гээшэбди. Сэрэгэй албан гээшэ, минии һанахада, хүнэй, эрэ хүнэй һүлдые дээшэнь үргэхэ, зоригтой болгохо, өөр бодолтой болгохо, ехэл, минии һанахада, совет үеын арми гээшэ ехэ шанга байгаа гэжэ һанагдадаг. Мүнөө энэ ургажа ябаа залуушуулда өөрынгөө зүбшэл заабаринуудые энэ наадан соогоо заатагүй үгэхэбди. Мүнөө тиигээд саашань блиц урилдаан гээд эхилхэмнай гү? Зэ, удаадахи шатадаа орое. Удаадахи шатамнай блиц асуудалнууд. Эндэ 10-10 асуудалнууд байха. Тиихэдэнь би өөрөө сэлэнгэрхидээ, Цэрэгма хэжэнгээрхидтэ иимэ 10-10 асуудалнуудые асуухабди. Тиихэдээ мэдэхэгүй байгаа бол саашань, саашань иигээд түргэнөөр ябахань, зэ? За, за. Мэдэхэ байхадаа харюугаа түргэнөөр харюу үгөөт. Зэ. Сэлэнгээрхин. Зэ, мүнөөдэртөө Сэлэнгээрхин түрүүн эхилжэ ябана, тиимэ гү? Тиимэ. Аха. Айлшад хүнүүд хадаа. Тиимэ, тиимэ. Зэ. Зэ, эгээ түрүүшымнай асуудал. Бэлэн гүт? Бэлэн, бэлэн. Аха, зэ. Түрүүшын асуудал. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агуу ехэ дайнда оролсоһон Невскын орденын кавалер, Социалист Ажалай Герой, олон жэлдэ колхозой түрүүлэгшэ ябаһан хэн бэ? Жамсо Бальжинимаевич Ванкеев. Ванкеев. Зүб, аха. Карл Марксын нэрэмжэтэ колхозой дарга олон жэлдэ ябаһан. Аха. Зэ, саашань. Буряад орондомнай Алдар солын дайшалхы орденын дүүрэн кавалернууд 13 хүн. Тэдэнэй нэгэнь манай аймагай хэн бэ? Шараб Очиров. Хэн? Жаргал. Гурдоржо Султимович Шарапов. Тиимэ. Гурдоржо Султимович Шарапов. Аха. Зэ. Суута 395-дахи Таманска стрелково дивизиин пулемётчигуудай ротын снайпер. Манай аймагай басаган. Ямар нютагай? Ехэ-Сагаанай. Нэрэнь хэн бэ? Дулма Доржиева. Тиимэ. Аха, Ехэ-Сагаан нютагай Доржиева Цырен-Дулма Лубсановна. Зэ, бэрхэнүүдтэ, зэ, саашань ябаял даа. Гусиноозёрск хотын нэгэ гудамжань Советскэ Союзай Геройн нэрээр нэрлэгдэнхэй. Мүн тиихэдэ Улаан-Үдэ хотодо, Баргажанда, Верхний Тальцыда баһал иимэ улицанууд бии. Ацимика. Тиимэ. Аха, Константин Владимирович Ацимик. Тиимэ, зүб. Хэды хүн Сэлэнгын аймагһаа Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда ошоһон байнаб? Сэлэнгын аймагһаа. 7000-аад. 7000-аад, аха, зэ, 7000-аад, тобшохоноор хэлэбэл, 6451 хүн. Аха, тэдэнэй 2558-нь бусаагүй. Дайнай үедэ аймагаймнай арад зон ямар хүндэ шэгнүүрые сэрэгые дайшалхы унаа бүтээхы мүнгэ суглуулжа эльгээһэн байнаб? Самолёт бариха. Ехэ-Сагаанайхин самолётто мүнгэ суглуулһан байна. Эрдынеева, Долгоржо, Ленина. Үшөө һайнаар бодоод үзэгты, энэмнай хүндэ унаагые. Хүндэ унаагые. А, юу болоно? Тяжеловесный. Аха. Тиимэ. Юу үшөө бүтээгээб? Тэ, танк болоо, хүндэ унаа. Танк. Танк, аха. Селенга гэжэ нэрэтэй танк. Танк. Аха, Сэлэнгын аймагаархин. Тиигэжэ. Тиихэдээ, зэ, аха, ямар тосхонойхид самолёт бүтээлгэдэ мүнгэ суглуулһан байнаб? Ехэ-Сагаан Янхар. Ехэ-Сагаан, аха. Самолёт ЛА-5 гэнэ. Зэ, саашань. Ямар нютагай хоёр хүбүүд Илалтын үдэр Берлиндэ яблочко хатаржа байтараа бэе бэетэйгээ уулзааб? Мэдэхэгүй байна гүт? Үгы. Аха. Зэ, Ноёхон нютагай. Гунгажаб Батоцыренович Бадмацыренов, Амар Будажапович Будажапов хоёр. Аха, Берлиндэ на яблочко хатаржа ятараа бэе бэетэйгээ. Тиимэ, тиимэ. Аха. Ехэ һонин. Аха. Тэрэ одоол ехэ һонин, аха. Энэ ши бэшэ хэмээс ши гэжэ иигээд бэе бэетэйгээ. Тэсэ баярлажа тэндэ хоюулаа хатараа юм һэн. Хуранхай, хара гайтанууд. Тиимэ, аха. Набтархан, аха, хара буряадууд. Зэ, саашань. Дунда мэргэжэлэй болбосоролой совет директоров эмхидхэһэн, Сэлэнгын аймагай дайнай ветеран, олон жэл һургуулиин захиралаар хүдэлһэн, хожом профтехобразованиин хүтэлбэрилэгшээр ажаллаһан хүнэй нэрэ нэрлэгты. Бывший директор школы Новоселенгинска. Хэн бэлэй? Аха. Зүб, зүб. Василий хэниинь? Суетин. Суетин Иван Петрович. Зүб, зүб, зүб. Зэ, һүүлшын. Гражданин района, по-моему. Тиимэ, аха. Зай, саашань үшөө нэгэ асуудал, 10-дахи асуудал. Түүхын эрдэмтэн, дайнай үеын ветеран, Ноёхон нютаг тоонтотой, Москва хотын Улаан талмай дээрэ Илалтын 55 жэлэй ойн баярай жагсаалда оролсоһон байна. Хэн бэ? Ломжиевский. Үшөө һайнаар бодоод үзээбэл. Ноёхон нютагай даа. Түүхын Иркутский профессор, да? Санжиев. Тиимэ. Санжиев. Санжиев Гармажаб Лудупович. Аха. Зай, зай, бэрхэнүүд. Бүхы асуудалнуудта зүб харюу үгэбэт. Аха. Зай, саашань? Зай, мүнөө саашань энэ блиц урилдаанда ямар асуудалнуудые Хэжэнгын аймагта табиха гээшэб гэжэ ехэ бодолгото болоһон байнаб. Тиихэдээ Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда эгээл ехэ тулалдаануудай нэгэн болохо Сталинградай тулалдаан байгаа ха юм даа, ехэ түлхисэ боложо байгаа. Хэды олон баатар хүбүүдые энэ дайнда алдаа гээшэбибди тулалдаанда. Тиимэһээ энээхэнээр олон зон энээн тухай мэдэнэбди, тиимэһээ нэгэ бага һануулангаа гэхэ юм гү, энэ түүхэһээ асуудалнуудые табиха дуран хүрэжэ байна. Сталинградай тулалдаан хэды ондо эхилээб? 42 ондо. 42 ондо июль соо эхилээ. Тиигээ. Июлиин 17-ной үдэр, 42 ондо эхилээ, зүб даа. Сталинградай тулалдаан хэды ондо дүүрээб? 43 ондо. 43 ондо, февралиин 3-да. Хоёрто, аха? Хоёрто. Тиимэ даа, тон зүб, аха. Тамнай бүхы наһаараа сэрэгэй албанда ябаһан хадаа иимэ юунүүдые ехэ һайн мэдэхэ. Манда ерэхэдээ Курска тулалдаан тухай манай дамжуулгада ехэ һайханаар хөөрэжэ үгэдэг һэн даа, би һанаад байнаб, аха. Хэды хоног соо тулалдаан болооб? 240 хоног соо. 240 болоно гү? 240 хоног соо болоно. 200 бэшэ гү? 240, аха, алдажа байна гүб би? Июль, июнь, июль 42-го, февраль 43-го. 8 һара болоно. А, тиимэ. Аха, аха. Аха. Зай, саашаа ябаябди. Ород сэрэгшэдтэ уряа боложо үгэһэн «За Волгой для нас земли нет» гэһэн үгэнүүдые хэн бэшээб? Зайцев. Зайцев. Тиимэ даа, Василий Зайцев. Энэмнай снайпер ябаһан баһа, энэ Сталинградай тулалдаанай баһал хабаадагша болодог. Тон зүб, аха. Сталинград хото город-герой гэһэн үндэр нэрэ хэды ондо абааб? Так. Хэды он, 75 ондо бэшэ аал? 60. 75. 60. 60 хэды он? Хэды бэ? 65, к Победе, наверное. Тиимэ, тиимэ. 65 ондо. Тиимэ. 20-летие Победы. Аха. Тиимэ, тиимэ. 65 ондо, майн 8-най үдэр. Аха, город-герой болоһон. Зай, саашаа. Хэжэнгын аймагай Советскэ Союзай Герой. Дармажанай. Тиимэ даа, тон зүб. Аха. Сталинградай тулалдаанда Хэжэнгын аймагһаа хэды хүн хабаадааб? Хоёр хүн. Олон хүн юм даа. Так-то. Тиигээд Согто Номтоев гэжэ би мэдэхэб. Тиигээд минии нагасамни баһа тэндэ без вести пропал. Без вести пропал тэрэ нагасамни Мархасаев Маюр Шухыевич гээд. Мүнөө шүлтэрөө тиигээд олдодоггүй. Тэндэ баруун һүүжэеэ баһа шархатаад, госпитальда хэбтээд, тэрэ госпитальһаа гараад, һөөргөө тэрэ энэ 43 ондо шархатан байгаа. Тиигээд тэрэ һөөргөө ошоод, перевязкада ошожо ябахадаа юм гү, али хайшан гэхэдэ юм гээд шархатаад, тиигээд наһан болошоһон юм. Тиигээд ерээгүй, без вести пропавший гээд мүнөө шүлтэрөө. Хэды хүн ошоһон бэ тиихэдээ хамта дээрээ? Би ошоһон гэжэ хэлэхэ байнаб, аха. Точное количество фронтовиков тэрэ Сталинградска дайнда ябаһан, я, конечно, би мэдэхэгүйб. Но би мэдэхэб, олон хүн ябаа гэжэ. Юундэб гэхэдэ, минии хүгшэн баабай, гвардии ефрейтор Бастуев Хасран Бастуевич, прошёл всю Сталинградскую битву, начиная с июля 42-го и кончая февраль 43-го. Хоёр медальтай байгаа: «За отвагу», нэгэ медаль «За оборону Сталинграда». Вот тиимэ хүн, минии баабайм ябаа һэн даа. Тиигээд лэ, ну, хөөрэгшэн даа, арай потери гэжэ ямар олон байгаа гээшэб арай. Там атакада ороходоо тэрэ шквальный фланговый огонь из немецкого пулемёта. Арай цепь лежала на цепи. Такие большие потери были. Тиимэ, тиимэ. Һая тэрэ 2 жэл болобо гээшэ даа, би концертээр баһа Хориин, 2-3 жэл болобо гээшэ гү, концертээр Хориин аймаг ошоод байжа, тэрэнэй тэрэ площадь дээрэ Сталинградской битвэһээ нэгэ ород хүн асарһан, би һананагүйб, энэ манай поисковый группа Улаан-Үдымнай тэндэ ошожо, тэрэ юугынь, прахынь абажа, асаржа, Хориин тэрэ юун дээрэ, тайзан дээрэ, юун дээрэ, площадь дээрэ баһа юу, ехэ юм болоно һэн, мероприятие болоно һэн. Тиигээд би как раз тэндэ дайралдаад, тэрэ хүнүүдтэ, тэрэ бэдэрһэн хүнүүдтэ би тэрэ нагасынгаа баһа юугынь, нэрэ обогынь хэды онойхи юм бэ, юун гэжэ хуу бэшэлээд орхёо һэм би. Тиигээд тэдэмни мүнөө ямар байгаа юм даа, хараа. Тиигээд нээрээ гээд харахада, анхандаа Хэжэнгын район байгаа бэшэ, Хориин аймаг гээд бултадаа гээд байгаа гүб даа. Тиихэдэ тэдэшни хуу тэрэ, хэлэнэ гүбди, одоол тэрэ Хэжэнгэһээ олиг олон хүн Сталинградска юундэ, байлдаанда байһан байна. Тиигээд лэ тэндэһээ амиды гаража хүниинь нүгэл хоёр лэ хэды хүн ерээ һэм даа, тиигээд лэ. Тиимэрхүү лэ даа. Би баһа нэгэ дуулаа һэм, Сталинградский битва дээрэ лэ энэ зонойнгоо мяхаар, тиимэ, тэрэ танкнуудые тогтооһоор, арай тэрэ хэды мянгаар, хэды миллионоор унагаагаад лэ. Хүнэй нээрээл, хүниие гамнангүйл нээрээл, тиимэ, хүнэйнгөө тоогоор гарсалдаһан юм гэжэ. Тиимэ, эндэ Сталинградай тулалдаанда Хэжэнгын аймагһаа 90 хүн ороо. Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнда манай аймагһаа хэд зохёолшод хабаадааб? Согто Номтоев. Согто Номтоев, аха. Нүгөөдэнь хэн бэ? Ой, мартахи болоо. Баради Бумгонов. Бэшэ, бэшэ. Жигжи бэшэ. Баба Ямпилов гү? Баба Ямпилов бэшэ. Харьялан урдаа Хёлгомнай бэшэ. Хёлгомнай. Баради Мунгонов манай бэшэ. Согто Номтоев бэшэ, бэшэ. Согто Номтоев, нүгөөдэнь манай Хэжэнгэһээ гэнэб. А, Хэжэнгэһээ. Аха. Баради Мунгонов. Бэшэ, бэшэ, Шэтын. Аха. Тэрэ Харьялан урдаа Хёлгомнай бэшэһэн хүн ха юм. А би Хэжэнгэһээ гээд асуунаб, аха. Согто Номтоев, Бата? Базаран. Базаран, тиимэ даа. Эдэ хоёр зохёолшод, аха. Хэжэнгын аймагта Улаан Тугай орденоор хэды хүн шагнагданхайб? Мэдэхэ гүт? Улаан Тугай орденоор. Гурбан хүн бэшэ гү, гурба? Бэшэ, олон. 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 84. 84 хүн. Улаан Тугай. Хэжэнгын аймагһаа хэды зон... Красное Знамени. Аха. Хэжэнгын аймагһаа хэды зон дайнда ошоһон бэ? Не точно, 2412. Тиимэ даа, тон зүб. 2412. Минии Үлзытэ нютагһаа 108 хүн. Зүб. Зай. Һайн даа, ехэ һайханаар манда харюунуудые үгэбэ гээшэт. Мүнөө нэгэ бага амаржа, хүгжэмэй забһар хэебди, Болот Бороевой дуулаһан «Сэрэгшын марш» шагнаябди. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Шагайн хонин тала. Ууса дүүрэн хэшэгтэй, урдаа хараха хушуута мал «Хун сагаан хонин эрдэниин» нэрэтэй хоёрдохи тэмсээн. 98 долгин дээрэ Буряад ФМ радио. «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай үргэлжэлсөөр. 2025 он Росси доторнай Эхэ ороноо хамгаалагшадай жэл гэжэ соносхогдоо. Тиимэһээ наадамнай эрхим хүндэтэ бүһэтэйшүүлэй дунда, илангаяа сэрэгэй алба гараһан эрэшүүлэй дунда үнгэржэ байна. Мүнөөдэр нааданаймнай оролсогшод сэрэгэйнгээ албые эрхим һайнаар дүүргэһэн Хэжэнгын болон Сэлэнгын бүстэйшүүл. Мүн тиихэдэ мүнөөдэрэймнай нааданай эбээн тэдхэгшэ Сэлэнгын аймаг гэһэн нютагай засагай байгууламжа, Хэжэнгын аймагай захиргаан. Зай, удаадахи тэмсээндээ орохомнай «Шэхэнэй шэмэг зугаанууд» гэһэн. Энэмнай эндэ бүлгэм бүхэмнай нэгэ нэгэ өөрынгөө энэ албанда ябаһан, ямар албанда ябаһан гү, али үгы бол өөрынгөө абанар тухай, юу гэхэм, аханар тухай элдэбын нэгэ һонин һонин дайшалхы ушарнуудые хөөрэхэ иимэ тэмсээн. Зай, Сэлэнгэ эхилхэ. Аха, Сэлэнгэ эхилхэдээ, хэн энээн тухай хөөрэхэб? Би. Аха. Зэ. Валерий Цыбикович. Аха, Валерий Цыбикович Дамдинов. Зэ. Аха, та хэн тухай, юу тухай хөөрэхэт? Ну, би өөрынгөө баабай тухай хөөрэхэб. Зэ. Ну, тиигээд, хүндэтэ радио шагнагшад, минии хадаа баабаймни 1903 ондо түрэһэн байна. Тиигээд Ёнхор суурин буряад. Тиигээд лэ гэртээ гурбан хүбүүд байһан байна. Тиигээд ахань, ну, 20-ёод даа үгы. Тиигээд хоёрдохи ахань Түгтэн лама байһан байна. Манай Тамчын дасанда гэлэн болоһон юм. Тиигээд 30-аад оноор репресси болоходо, тэндэһээ яагаад, дүү хүбүүнь, минии баабай болоно юм даа, Сэдэнжаб, Дамдинов Сэдэнжаб Лубсанович. Тиигээд ахайгаа Монгол хилэ гаргажа, һүниөөр саашань ябуулһан байна. Но, тиигээд лэ, ну, саяхан 70 гаран он болоһон тэндэ байгаа. Тэндэ наашаа гарахын арга байхагүй, тиигээд лэ тэндэ Монгол айлда нэгэ баабай болоод лэ, тиигээд тэндэ нэгэ хүүхэнынь, тэрэ Монгол айлын басаганиинь минии баабай гээд лэ, яагаад тэрэ айлда байгаад лэ, ондоо наашаа гараха юугүй, тиигээд лэ манай баабай ошожо, ну, манай колхозынь ошожо, юу яадаг байгаа гү гэдэг, үбһэ бэлэсэдэг. Тиигээд тэрэ бригадада повараар хөөрэлсөөд, манай баабай ошожо, тэрэ абгайгаа бэдэржэ, зүүн хараад олоод, уулзажа, ехэ яагаад ерэһэн байна. Тиигээд лэ тэндэ наһатай болоод, наһа бараа. Тиигээд минии баабай хадаа 41 ондо дайнда ошохо дээрээ, ну, һамган абаад байгаа гээшэ. Тиигээд, ну, мүнөө мэдэнэт, юун, Хониной нуга гээд байна, дүрбэн субарга. Тэндэ Хониной нуга гээд буряад тосхон байһан байна. Тэндэхи һамганынь тэндэхи байгаа. Адьяа эмгээ гээд, минии эмгээ болоно гээшэ. Тиигээд һамган абаад, тиигээд лэ табан үхибүүдтэй болоод байгаа. Тиигээд лэ хоёр басагадань, ну, залуугаараа, тиигээд, ну, всякий раз үбшэн байгаа гү гэдэг, дизентерия, энэ тэрэ, уушхын ханяад, энэ тэрэ, хоёр басагадань үгы, томохон болоод, уже 15, 16-тай даа. Тиигээд лэ гурбан үхибүүдтэй үлдөө. Тиигээд һамгань морилшоо. Тиигээд лэ баабаймни хоёрдохи нүхэр һамгань асарна һаань Тамчаһаа. Тамчаһаа асархань, тиигээд лэ асараад үшөө, тэрэ һамганһаа дүрбэн үхибүүдтэй болоод байхадань дайн эхилээ. 41 ондо дайнда ошоод лэ, 373-дахи Гидрийский, дважды знаменный Гидрийский дивизида тяжёлых артиллерий алба хэһэн байна. Тиигээд лэ юун направлениеэр хэдээр, ородоор хэлэхэдээр, энэ Восточная Пруссия хуу освобождениедэ ябаһан байна. Тиигээд өөрөө сапёроор ябаһан байна. Тиигээд наһатай уже почти 40 хүрөөд ошоһон байна. Тиигээд лэ ехэ тэндэ, юундэ хүндэтэй, тиигээд лэ гартаа дүйтэй. Ехэ дархан байгаа. Тиигээд лэ тэрэ сапёрный бригадада энэ гүүр юумэнүүдые, переправа, мост юумэнүүдые хэжэл, тиигээд лэ тэрэ мандагар, ну, мэдэнэт лэ, Кёнигсберг гээшэмнай ямар шанга юутэй, хуу крепость, абашагүй юумэн байгаа гээшэб. Тэрээндэ яаха гэжэл тэрэ мандагар крупная артиллерия хуу тэрэ абаашахын түлөө тэндэ хэды юу форсировалжа гараһан байна гээшэ. Тиигээд лэ тэндэ манай баабай тэрэ хүүгэдые, залуушуулаа дагуулаад лэ, хэдэн гүүр юумэ хэжэ яажа, тэрэ самоходная артиллерия хуу ябуулдаг байгаа һэн. Плот, наверное, а? Но. А? Плотоор. Но, плотоор, тиигээд лэ мост юумэ хэжэ, тиигээд лэ. Но, тиигээд сапёр байһан байна, тиигээд лэ өөрөө хэды юунэй урда гээд лэ тэрэ юумэнүүдые яахын түлөө, ну, разминирование юумэ хэһэн байна. Тиигээд первый медаль «За отвагу» абаха дээрээ 20 мина. Тэрэ тулалдаан боложо байхада 20 мина обезвредил. Тиигээд яагаад лэ үшөө ранение абаад лэ, не отступил. Тиигээд лэ тэрээн яагаад первый юу абаһан байна, медаль «За отвагу». Тиигээд лэ хоёрдохиёо тэрэ Кёнигсберг яажа байха дээрээ, мүнөө мэдэнэт, тэрэ Калининград гээд болоод байна гү гэдэг, тиимэ гү? Тиимэ, тиимэ. Но, тэрээн абажа байха дээрээ, хоёрдохиёо яахада тоже лэ не отступил. Тиигээд лэ юугээ дүүргэн дүүргээд лэ, все, хэн абажа, ородоор хэлэхэдэ, задачи подразделения выполнил, тиигээд лэ тоже 30-аад мина разминировалаад лэ, тиигээд лэ хоёрдохи медаль абаһан байна. Ну, в общем, тэрэ дайн дүүргээд ерэхэ дээрээ гурбан медаль «За отвагу», тиигээд лэ «Победа над Германией», тиигээд лэ «За взятие Кёнигсберга» гэдэг медальтай, тиигээд лэ Восточной Пруссида дайн яагаад байхадань, дайн дүүрээ. Тиигээд Тэндэ яаха дээрээ ехэ Цэдэн гээд лэ Дамдинов гээл: «Ты как орёл видишь», что нюдэ хурсатай байгаа. Тиигээд лэ энэ тэрэ юу юм болохо дээрээ обоз юумэнь хожомдохо бариха, эдихэ уухань. Тиигээд лэ нэгэ каша, забаан юун шанаад лэ юм байхагүй гэнэ. Тиигээд лэ манай баабаймнай тиимэ юу байгаа юм гэхэ юм ааб даа. Доходчи гэхэ юм гү. Эндэ тэндэ гээд лэ алуулсан мори юумэнэй, юу хуу шоно юм хуучаад байха гэнэ тэрэ. Бүдүүн сүмэг юумэнь асараад лэ, тас абшаад лэ, юугэнь. Бульон болоод. Сүмэгынь тэрэ каша юумэндэ хээд лэ амтархуулаад лэ эдюулдэг байгаа эндэ хүбүүдтээ. Тиимэ юун ябажа ерэһэн байна. Тиигээд хэдышье минии нагаса баабай гэхэндэ, минии эжын талаар ошоод, тоже без вести пропал, байхагүй. Тиигээд мүнөө шолтор тоже таахалнад, тиимэ. Ингээд тиимэ. Но тиигээд энэ баабаймни хэды дахин шархатаад яагаа, тиигээд лэ гэртээ бусажа ерээд, 45 ондо августда ерэһэн юм, тиигээд лэ. Но 50-аад он болотор, 50-аад он үнгэртэр, тиигээд лэ ходо тэрэ шарха юумэнь эдэгэжэ үгэхэгүй. Тиигээд лэ нэгэ ташаандань иигээд лэ булгалаад, сэрээд лэ гээл, тиигээд лэ хагдаад лэ гээл, опять тиигээд лэ хэды доктор юумэндэ ошоходонь, тиигээд лэ юумэ яажа шадахагүй. Тиигээд лэ өөрөө нэгэ яажа байхадаа хараад лэ, нэгэ дахин булгалхадань, хороогараа яагаад үзээд лэ, модоор юумэ, дэрэсээр юумэ гээл яагаад гаргаха гэхэдэнь, нэгэ 3 сантиметр хорооной зузаан юумэ, осколок, шэрмэ ташаанда һууһан байһан юм. Почти 10-аад жэл тиимэ юумэтэй ябаһан байна. Тиигээд тэрэнээ минии эмэгээ насвойкондо оройнхой гээд ходо харуулдаг юм һэн. Чисто чугун лэ даа, шэрмэ. Но мүнөө болотор би тэрэ ехэ тётям эгэшэтэй байһан юм. Но тиимэ, тиигээд баабай тиигээд хэдышье тиимэ ород хэлэ мэдэхэгүй. Но тиимэ дайн даяар 4 жэл ябажа ерээ гээшэ. А гэртээсээ ябаха дээрээ хэлэһэн байна. Би намар хүйтэн боложо байхада ерэхэб даа гээд. Тоже август багаар ябаһан байна, тиигээд. А тэрэнь продлился вот хэды 4-5 жэл. Тэрэ үедэ буряадууд ород хэлэтэй байгаа лэ һаа. Хуу амаргүй юумэнүүд байна. Ямар ехэ баатаршалга хэһэн буряадууд юм ааб даа. Мүнөө ород хэлэн үгы байхадаа лэ тэрэл элдэбын шадабар шадаһан зониинь лэ абаад лэ энэ боро буряадууд дээрэ лэ яһала. Но, тиигээд манай нютагһаа олон дайнда ябаһан хүнүүд байна. Тиигээд мүнөөшье болотор хүн хөөрэлдэдэг. Вот тэрэ үбһэн действительно бүри, вот тэрэ Сталинградская битва, самая тиимэ, Курская битва юумэндэ ябаһан хүнүүд. Тиигээд лэ ехэ медаль юумэ үгөө, тиигээд лэ тиишээ ошоо гэһэн юундэнь ябаад лэ. А если буряад хэлэтэй, юутэй, юун байгаа һаань, давно генерал болоод ерээд байһан гээд. Но тиимэ, геройнууд дүүрэн. Тиигээд минии баабай вот ябаад ерээд, хэдышье тиимэ муухай газар, шанга юундэ ябаад ерээд. Но юу гэхэм даа. Сэдьхэлээ юугээ алдаагүй, алдаагүй. Но тиигээд лэ үшөө ерээд, үшөө гурбан үхибүүтэй болоод, юһэн үхибүүтэй байһан юм. Тиигээд хуу айл болгоо. Яагаа тиигээд ехэ абайгаа манай, но минии аба юм даа, ехэ аймшагтай хүндэлжэ яажа байдаг, үгөөрнь, урдаһаань юумэ дуугархагүй. Но тиимэ, вот тиимэ, мүнөө минии заахан байгаад Ёнхорто ой олон үбгэдүүд байдаг бай. Тиигээд лэ тэрэл хуу ветеранууд. Тиимэ. Дайнһаа ерээд лэ гээл эндэ поскотник юумэ барижа яаха, бургааһа юумэ бүлсэл гээл обоолхо яаха, бидэн тэндэ тэндээһээ бургааһа абаад, Салтанда заахан үхибүүдтэй Салтанда хэгээл Ёнхорын сагаан тоос бурьюулжа галаад гүйхэш. Тэдэ хүг гэжэ галаад яаха. Но тиигээл тэрэ хуу юумэ хэдэг баридаг байгаал даа. Тиигээд харахадашни, харахадаш насатай шэнги юумэнүүд гээд лэ. А мүнөө гээд би уже 60 гарашоод байнаб даа, һанахадашни, ну, бидэнэй насанай лэ байгаал даа. Тиимэ. Тиимэ, тиимэ. Тиигээд би хэлэхэ байнаб, мүнөө залуушуулда вот, ну, иимэ дайн боложо байна гээшэ, тиигээд лэ. Бэеэ шанга бариад лэ, но. Бэеэ шанга бариад лэ гээл, орон нютагаа хамгаалжа гээд лэ, баабай юу юм гэжэ һанаад лэ. Но, тиигээд победа будет за нами гэхэ байна даа. Тиигээд энэ дайн юумэ дүүрэжэ, хүхэ мүнхэ тэнгэри ходо. Тиигээд лэ энхэ тайбан боложо, хүбүүдэмнай нютагаа бусажа ерэхэнь болтогой. Болтогой, болтогой, аха. Зэ. Курская битва болоно нэгэ хэлэжэ. Сагамнай ябажа байна. Аха, сагамнай ябажа байна. Тиигээд бүлгэм бүхэнөөһөө нэгэ нэгэ. Аха. Зэ, Хэжэнгээрхин. Зэ, таанар ямар түүхэтэйт? Би иигэжэ хэлэхэ байнаб даа. Минии хүгшэн баабаймни гвардии ефрейтор Бастуев Хасаран Бастуевич гэжэ, өөрөө Шэтын областиин Бадын Тэребхэнэй нютагай хүн байгаа. 1906 ондо түрэһэн. Тиигээд июль соо 41 ондо дайнда абтаад, түрүүн энэ зүүн тээ, энэ Монголой энээгээр алба хэдэг байгаа. Тиигээд минии баабай намда хөөрэгшэ һэн, эдихэ юумэ үгы даа, хүн нүхэд туража үхэдэг, яадаг, тиимэ саг байгаал даа. Тиимэ. Арай эдихэ юумэ үгы байгаа. Тиигээд тэрэ эндэбын тэрэ арһа юумэ олоод, тэрэнээ шанаад, яагаад, тиижэ хооллодог байгаабди гэнэ. Тиигээд тиижэ байтарынь командирынь ерээд, «Ну-ка, всем построиться», гээд, хуу байлгаад, тиигээд хөөрэнэ: «Охотники есть?» гэжэ. Минии баабайм хэлээ: «Есть», гээд, би гээд, ну, гарааб гэнэ. «Всё, на фронт». Тиигээд в июле 42 ондо Сталинград, как раз тэрэ Сталинградская битва эхилжэ байгаа, тиишээ ошоһон байна. Тиигээд тэндэ дайнда ябаад лэ, Сталинград бүхы, Сталинградская битва гараад лэ, тоже освобождал Кёнигсберг, Польшу, Венгрию и Чехословакида 45 ондо, майн 14-дэ үшөө дайн боложо байгаа. Тэндэ дайнай дүүрэхэдэнь тэндэ байһан байна. Тиигээд баһа шангаар лэ дайнда ябаһан байна даа гээд, би хаража байхада. Би ходо тэрэ хүгшэн баабайгаа, я им гордился. Юундэб гэхэдэ, у него тэрэ хоёр медаль тоже «За отвагу», медаль «За боевые заслуги». Нэгэ медаль «За отвагу» гээшыень в Чехословакии нэгэ мүрэн бии, бузар ехэ мүрэн, нэрэниинь, значит, Грон гэжэ. Тэрэниие манай сэрэг абаха байгаа, чтобы переправиться на другой берег. Тиигээд лэ немцүүд шинии бузараар лэ, баһа бэрхэ байгаа даа гэхэдэ немцүүд. Снайперы отличные были. Тиигээд, а баабаймни связист байгаа, связист проводной связи. Тиигээд командир хэлэдэг байгаа: «Бастуев, вперёд, восстановить связь», гээд лэ. Тиигээд лэ баабаймни гээд лэ хойно катушка хээд лэ, иимэ бузар ехэ мүрэн тамараад лэ, устранил восемь порывов связи под огнём противника. Бузар бэрхэ хүн байгаа, иимэ агнуурша, иимэ, тиимэ солбон хүн байгаа. Тиижэ амиды гараал даа. Тиигээд за это медаль «За отвагу» үгэһэн байна. Хоёрдохи медаль «За отвагу» 42 ондо, тоже, наверное, в июле, в августе, где-то примерно так, командир взвода мина тэһэрээд, значит, хүлынь таһаршоо, командир взвода, залуу лейтенант хүбүүн. Тэрэниие перевязка хээд, үүр дээрээ хэжэ, тэрэ абарһан байна. Тиигээд за спасение жизни командира хоёрдохи медаль «За отвагу» үгэһэн байна. Тиигээд медаль «За боевые заслуги» бүри һая хэды, 5 жэл үнгэрбэ гү даа, би Москвада амаржа байгаад, случайно тэрэ центральный архив Минобороны ошожо, тэндэ баабайнгаа документ юумэ хуу ошожо, хуу хараа һэм би өөрөө. Ну, форма юумэ үмдөөд ошоод лэ. Тиихэдэмни гэнтэ саарһан гаража ерээ. Медалью «За боевые заслуги» был награждён баабаймни. Гвардии ефрейтор. Абаагүй юм аа? Абаагүй, өөрөө мэдэхэгүй байгаа өөрөө. Тиигээд үшөө хөөрэгшэ минии баабаймни. Баабаймни нэгэ контузитай, хоёр раненитэй байгаа. Баһа тэрэ окружени юумэндэ ороод лэ баабай, ну, раненитэй, энэ гэдэһүүрээ осколок юм гү, һомон ороод, иигээд насквозь гарашаһан байгаа. Гэдэһүүмни иигээд хуу иигээд, почти иигээд хуу гарашаһан һанажа. Тиижэ байтарни, ну, уже үхэл ерээ гэжэ һанажа байтарни, нэгэ залуу медсестра, басаган, ну, ород басаган, залуу басаган, хэдытэй байгаа юм даа, 19-тэй гү, 20-той гү, ород басаган гүйжэ ерээд, намайе бэеэ, ну, перевязка хээд лэ, бэе дээрээ хээд лэ намайе гаргаа гэнэ. Иигээд харахадань, тэндэ немцүүд ябана гэнэ, тэндэ немцүүд ябана гэнэ, везде тэрэ, ну, значит, кукуруза соо, в окружении. Баабай хэлээ тэрэ басаганда: «Ши намайе хаяад яба, өөрынгөө наһа абара», — гэжэ. Тиихэдэнь тэрээхэн басаган, значит, үгы, үгы гээд лэ, бэе дээрээ хээд лэ, минии баабай абарһан байна. Вот это уважение к простому русскому человеку, который спас моего деда. Вот. Хаанаб даа үри үртэниинь ябаһан байха мүнөө. Тиигээ бшуу. Тиимэ даа. Тиигээд би хоридо, би һургуулида һурааб, нэгэдэхиһээ дүрбэдэхи хүрэтэр. Тиигээд би мүнөө фамилиин орой мэдэнэгүйб, бараа мартахаяаб. Нэгэдэхи, хоёрдохи класста һуража байхадамни намда хүбүүн ерэхэшээн, баһал тэрэ нэгэдэхи классай ород хүбүүн: «Твой дед спас моего, ну, моего деда», — гэжэ. Намда тэрэ хэдытэй, тэрэ 7-8-тай байгаа юм аал даа. Тэрэ намда хөөрэхэшээн. Хэн байгаа юм, арай би фамилиинь арай мүнөө бэдэрээд, бэдэрээд, арай би олоногүйб. Тиимэ юм болоо һэн. Тиимэ. Зэ, һайн даа. Иимэ ушарнуудые шагнажа байхада, нюдэнһөө нёлбоһо гаргангүй шагнахын аргагүй. Хэды олон хүбүүд, үбгэд, хүнэй абанар Эсэгэ ороноо хамгаалгын дайнай хатуу жэлнүүдтэ нютаг бүхэнһөө шахуу ошожо, баатаршалга гаргажа, энэ фашист булимтарагшадые дарахабди гэжэ добтолжо ороһон байна гээшэб. Хэды хүбүүднай нютагаа бусаха заяагүй, баатарай үхэлөөр мүнхэдөө ноёрсоһон байна гээшэб. Энэ тушаа шагнажа байхада, дайн гээшэ энээхэн богонихон үгэ соо хэды шэнээн уйлахар гашуудал, зоболон, гашалан гээшэб гэжэ бидэ ойлгожо, мэдэржэ, мэдэжэ байнабди. Тиимэһээ эдэ зонойнгоо нэрэнүүдые бидэ заатагүй сээжээр мэдэхэ, ургажа ябаа улаан бургаатаа дамжуулжа, хөөрэжэ, захижа, хэлэжэ байха ёһотойбди. Иимэ илалта асаралсаһан зонойнгоо нэрэнүүдые. Зэ, иигээд мүнөө саашань иигээд лэ даабаринуудаа хэебди, удаадахи шатамнай гэхэдэ. Удаадахи шатамнай «Ухамайша эрэ хүн» гээд. Эндэ юу хэхэ хэрэгтэйб гэхэдэ, сэрэгэй алба гарахын урда бэе тамирые эрдэм мэдэсын талаар бэлэдхэл ехэтэйшье, бэлэдхэлээр сулаханшье хүбүүд албанай һүүлдэ өөһэдтөө ямар нэгэ сэнтэй һургаал, дүй дүршэл абажа ерэһэн байдаг байгаа. Тиихэдээ энэ таанар мүнөө юу гэхэ юм, гараараа гэхэ юм гү, ямар бэ даа нэгэ дүй дүршэлөөрөө энэ албанда ошохо хүбүүдтэ нэгэ ямар нэгэ һургаал хэлэхэ, дүй дүршэлөөрөө хубаалсаха, харуулха ёһотойт. Зэ, Сэлэнгэ. Хэн юу харуулхаб? Доржо Бальжимаевич, танай урда нэгэ юм байна. Юу асараад байнат, юу харуулха һанаатайт? Энэтнай юу гээшэб? Эртэ урда сагһаа хойшо манай буряад зон холо ябахадаа, нютаг голдоо, уула обоондоо ехэ үргэжэ, намайгаа холо ябахадам хаража ябаарай гэжэ найдажа гарадаг байгаа. Тэрэ ушарһаа манай хаанашье ябабал даа, Крымскэ дайнда гү даа, тэрэ Наполеонтойшье дайнда гү даа, бэшэ дайнуудта хуу абаажа ябадаг байгаа. Тиигэжэ би юундэ эхилээб гэхэдэ, мүнөө өөрөө сэрэгэй албанда ошоходоо, үндэр Хүхы Хангай гэжэ саадтай һэн. 1500-гаад энэ Голотын нуурын саадтай. Тиигээд абам хэлээ, ши, нүхэр, тэндээшье ошожо заахан шулуу абаад, абаад ябаарай гэжэ. Тиигээд нэгэ шулуу абаад, хоёр шулуу абаад, нэгэниинь иигэжэ нимгэн арсанда иигэжэ орёогоод, би энэ мүнөө юу, шеврон абаад ерээб, иигэжэ орёогоод, энээнээ оёод, хоёрдохинь документ юумэнүүдээрээ гү даа, али нютаг газараа ходо абаад ябаа. Би тиигэжэ ходо абаад ябааб. Тиигээд хүндэ хүшэр ушар болоо. Тиигээд подводная лодка соо ябахаш тоже жутко, как говорят, иногда всякий случай, всякое юм болошодог юм даа. Тиигээд можешь не выплыть, а? Һанаад орхихош. Өөрынгөө. Яа, нютагынь умтайгаа байна даа, харыш даа, Хүхы Хангай намайгаа. Тиигээл всё, ну, всё, бараг нормально, тиигээд. Энээн тухай би хүбүүдтэ хэлэхэ байнаб даа. Иимэ юумэ эхэ эсэгэдэнь, манай үбгэшүүл бол заажа үгэнэ ааб даа. Хүндэ бэшэ энэ хоёр юумэ, нэгэ арһаа руу даа, арсаа руу али бүдөөрэй гэжэ оёод, үхэ юм, тиигээд документ юумэн соо хээд, обязательно абаад, тиигээд толгой соогоо ходо абаад ябаха. Заримааш тэрэ хулгана жэлтэй, жэшээнь, ногоон дээрэ мори жэлтэй, очарование абаад ябана, бурхантай ябана гү гэдэг. Али тэндээ ябалсаад нэгэн, тиигээд обязательно надо при себе. Это манай аба эжытэн бүри хэдэн сагһаа хойшо нютаг голоо гэжэ ябана ха юм даа. Тиигээд тэрэшье ходо хараад ябаха ёһотой. Энэ как бы священно. Тиимэ байна. Талисман шэнжээр. Һүүлдэ. Больше, чем талисман, это спасатель. Надежда, что ты вернёшься потом, тэрэнээ гэдэргэнь үгэнэш, али абаад ябанаш, иимэ размер заахан даа, нэгэ арһан соо хээд, нэгэ оёод лэ иигээд, шэмэш иигээд. Тээ, дайндаш хадаа хэлэдэг байгаа гү, газар эдеэд. Тээ, газаршье хээд, юушье хээд. Газараа эдеэд. Эхэ ороноо хамгаалхын ошохо гэжэ һэн хүншни ехэл ехэ хүндэ даа. Гэр бүлөө орхёод. Тиигээд лэ холын газар юугээ, нютаг голоо һанахал даа, уула обоогоо һанаха. Тиимэ байна. Энэ манай шажан, соёл заншал гээшэмнай бэе бэедээ саашань дамжуулагдажа байна. Тиигээд энээнээ бидэшье хэлэхэ ёһотой. Это бидэ наһатайшуулын уялга болоно, мартуулхагүй хэлэжэ. Доржо Бальжимаевич, таанар өөрынгөө үхибүүдтэ, аша зээнэртэ иигэжэ баһал албанда ябахадань жэбэлгэжэ үгэһэн байна. Албанда ошоходо хуу иигээд бү хэгээр тиигээд. Ашынгаа албанда ошоходо баһа тэрэ горячая точка руу, юу, хоорондо нэгэ ашам ябаа, тэрээндэ баһа ветеран боевых действий, бараг амар мэндэ ябаад ерээ юм. Тиигээд би хэлэнэб, вот энэтнай таанарые хараад ябана гээшэ, энээнээ бү мартаарта, ямаршье сагта гээшэ тиигээд. Саашадаа тиигээд дамжуулагдаха юм аабза. Һайн даа. Тиимэ байна. Аха, Доржо Бальжимаевич хэлэһэн энэ зүбшэл заабари мүнөө шагнажа байгаа залуушуул хадуулжа абаха ёһотой. Хаанашье гэрһээ холо гараад ябаа хадаа, бурхан сахюусадаа, нютагайнгаа эзэдые магтажа, дурдажа ябабал, хэзээдэшье тантай суг хамта ябаха, бүхы хэрэгшье бүтэсэтэй байха гэһэн удхатайгаар манда заажа хэлэжэ үгэбэ гээшэ. Сэрэгэй хүн, хүндэ бэшэ, каждый юундэ жетонтой ябана, зүб. Тэрэ жетоныгоо зохид бү. Нүгөөшэнь ондоо техник хээд. Мүнөөшье тусхай операци гаража байһан хүбүүд хэлэнэ гээб даа. Урдуур ябаһан тэрэ хүбүүдүүд хуу бурхан баабай һаа гү һанаһаб даа, шорой залажа абаһан, өөрөө хуу зангяатай, хуу өөрын тиимэ һахюуһадтай хүбүүдүүд ябана. Тиихэдэнь тэрэ харадаг ород хүбүүн хэлэдэг гэжэ: энэ буряадуудай дээрэ яахадаа иимэ купол шэнги иимэ байнаб гэжэ һурадаг гэнэ. Тиихэдээ ехэл иимэ шанга һүзэгтэй хүндэ иимэ һахюуһад хуу дахасалдаад лэ, харасалдажал хүбүүдые ябана ёһотой. Аха. Зай, Хэжэнгэймнай аймаг. Юу харуулхатнайб? Манай гээд хэлэхэдээ, Хэжэнгэ иихэд, манай иихэд гээд лэ, армида ошохонгаа урда манай ходо Шэлсаана буурал баабайда мүргэжэ. Нээрээ энэ Шэлсаана буурал баабай гээшэмнай нээрээл бүхы юумэндэ туһалдаг, хүн бүхэндэ туһалжа байдаг. Осоо энэ хээрэ, хари руу гаража, энэ сэрэгэнгээ албан гаража байһан хүнүүдтэ үгөөд, ехэл туһа хэдэг хүн юм ааб даа. Тиигээд лэ минии нэгэ ушар байгша һэн, минии баабай баһа тэрэ дайнда ябахадаа, энэ хажуудашни нэгэ хоёр буряад хүбүүд нэгэ шэрээ дээрэ унтадаг байгааб гэжэ. Тиигээд һүниндөө гэнтэ гэнтэ «Бадма, Бадма» гээд лэ хашхараад, һэрээд гүйжэ гаран гэһэмни, саб сагаан үбгэн хүн гээд намайе даллажа байгаа гэжэ. Тиихэдэнь нүгөөдөө һэрээд лэ гүйлдэжэ гаран гэһэмни, тэрэ палатка дээрэмнай юм, мина буушаа юм гэжэ. Тиигэжэл хөөрэгшэн. Тиигээд тэрэ мүнөө энэ элдэбын дасан юумэндэ баһа, юунүүдые баһа һахюуһан юумэ хуу энэ мүнөө сэрэгэй албада гараһан хүбүүдтэ хуу баһа хэжэ үгэдэг юм аабза даа, манай баһа тоже тэрээндэ мүнөө энэ дайнда ошоһон особенно хүнүүдтэ. Тиигээд Үгы, тиигээд саашадань иигээд нэмэри хэхээр байна. Энэ мүнөө сагтамнай энэ манай залуушуул нэгэ, манай урданай, Чингис хаанһаа эхилээд бидэ хуу мори морилһон зон ха юмбди. Мориёо һургаха, мориндо дуратай байха, морин дээрэ һуухада, ну, ородоор хэлэхэдэ тэрэ балансировка, да? Танк дээрэ аһалдаад ябахадашни нэгэ тулюур һаа унашаха байна ха юмши. Юумэ мордожо һураха. Тиигээд лэ нэгэ аба эжын тэрэ, энэ тэрэ юумэ шэрэхэ, уяха, иихэ тиихэдэ ехэ түргэн уягдадаг нэгэ буряад тоонто гэжэ уялаа би. Тиигээд гараа үгты даа. Энээниие гээд лэ тэрэ, иигээд тэрэ шнурок уяһандал зобожо байхагүй гээд лэ нэгэ гурбан движени лэ даа гээд лэ. Манда мүнөө харуулаад үгэжэ байна. Энэмнай видео дээрэ, Telegram канал дээрэ хуу гараха видеомнай. Аха. Мүнөө энэ Сэлэнгымнай ахатанууд баһа гоё нэгэ юу харуулжа байгаа һэн. Гуйрабшал. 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 Хайшан гээд харуулжа байгаабта даа? Иигээд. Энэ иигээд лэ даа. Вот. Тээ. Татаха бүхэндэшье хатуу шангаар, шанга болохо, таһархагүй. Но бэе бэеэ иигээд шэржэжэ ябахадаа, тэрэнь нэгэ уйлаа мэдэхэгүй хүнөөшье нэгэл иигээд лэ нэгэ шнурок уяһан талаар уяжа байхань, нэгэ түр түр гүйлээд лэ бэе бэеэ шэрэхэдэ ехэ, но, хурдан түргэн уйлаанууд. Тайлахада түргэн. Тайлахада түргэн, бэлэн. Задархагүй. Аха, задархагүй, тиигээд лэ тэрэ. Но, тиигээд лэ энэ морин, Чингис хаанай урданһаа лэ энэ мори унаһан буряадууд энэ уйлаагаа мэдэхэ, мори мордохо, мори һургаха, иигээд лэ хүдөөдөө зундаа юу хэхэб, залуушуулаа абаашажа, мүнөө хуу хүгжэжэ байна. Хамбамнай яһала мандаал дэмжэжэ байна. Дэмжэжэ, иимэ манда хуул харгы замымнай заажа үгэжэл байна гээшэ. Тиигээд лэ ехэ үндэр наһалжа, хамбамнай һайн мэндэ ябаг лэ даа. Болтогой. Болтогой. Зай, һайн даа. Зай, мүнөө нэгэ бага амараябди. Үгэнь ба хүгжэмынь Юрий Эрдынеевэй, Мүнгэн хонхонуудай дуулаһан «Алба хэжэ һуранабди» гэһэн дуу шагнаябди. Дүрбэн бэрхэ. Гэр бүлэ, зан заншал, хүмүүжүүлэй хүсэн. Шагайн тэмээн тала. Элинсэгэйнгээ нютагта заяан гэжэ магтуулһан ажалша бүхэриг тэмээндэ зорюулагдаһан тэмсээн. 90.8 долгин дээрэ Буряад ФМ радио, «Дүрбэн бэрхэ» наадамнай үргэлжэлсөөр. 2025 он Росси дотормнай Эхэ ороноо хамгаалагшадай жэл гэжэ соносхогдоо. Тиимэһээ наадамнай эрхим хүндэтэ бүстычүүлэй дунда, илангаяа сэрэгэй алба гараһан эрэшүүлэй дунда үнгэржэ байна. Мүнөөдэрэймнай наадамнаймнай оролсогшод гэхэдэ, сэрэгынгээ албые эрхим һайнаар дүүргэһэн Хэжэнгын болон Сэлэнгын бүстычүүл, мүн тэхэд мүнөөдэрэй нааданай эбээн тэдхэгшэ Сэлэнгын аймаг гэһэн нютагай засагай байгууламжа, мүн тэхэд Хэжэнгын аймагай засагай байгууламжа. Зай, саашань энэ табадахи шатадаа орохомнай, үе үеын сэрэгшэдэй урилдаан. Зай, эндэ юу хэхэ хэрэгтэйб? Эндэмнай элдэбын ушар байдаг байгаа танда, алба хэжэ байхадатнай. Тэхэдэнь залуу ябахадаа, элдэбын нэгэ ушарһаа хайшан гэжэ гаража болохоб. Заримдаа энеэдэтэйшье, заримдаа нэгэ гашуудалтайшье элдэбын ушарнууд байжа байгаа. Тэхэдэнь хайшан гэжэ иимэшүү ушарнууд болоо болонь, яажа гарахаб гэжэ. Нэгэ талаһаа тиимэ зүбшэл гү, тэхэдэнь таанар хайшан гэжэ гараһан байнат гэжэ. Иигээд энэ тиимэ зүбшэлнүүдээрээ хубаалсалдыт даа. Зай, Сэлэнгэ. Аха. Би. Валерий Цыбикович. Аха. Би энэ армида иимэ дүүргээд ерээд лэ, тиигээл нютагтаа ажаллажа байхадашни жэл болгон лэ партизанда гээд лэ уудажа байха. Аха. Тиигээд лэ нэгэ 7 хоногоор, 10 хоногоор гээд лэ ходо ябахаш. Тиигээд лэ нэгэ ерэхэдээрээ 89 ондо болоно лэ даа. Юу орожо ерээ? Повестка. Тэндэшни уже хайшаашье яахын арга байхагүй, 90 хоног гээл, всё, партизанилхы. Иркутская область, тэнэ мүнөө гээд гаранад, юу бэлэй нэхэ, дабаамнай. Эрхүү гарахадамнай наана тэрэ. Тэгэл доошоо Маандриг. Маандриг бэшэ, Маандригын саана. Култук гү? А? Култук. Култук. Култук буухадашни, зүүн тээшээ Эрхүү газар ерэхэдэшни, Чистые Ключи гээд. Шээлэхэ хүрэнгүй нэгэ юу байдаг бэлэй, дивизи. Тиимэ, тиимэ. Тэндэ би 3 сара үлүү офицерын юундэ һураһан хүн. Тиигээд лэ. Һуралсал гараһан. Аха, тиигээд тэрэ времендэ би юу яагааб, залуу байгаад, ёнхортой, управляющаар намайе эльгээһэн юм. Тиигээд лэ управляющаар ошоод байхада манай парторг колхозын Баяр Алексеевич Аюров гээд байгаа. Тиигээд лэ председательтэй хоюулаа, залуу хүбүүн байнаш, давай, юу яа, коммунист боло гээд лэ. Тиигээд лэ би коммунист болооб. Тиигээд лэ Аржанович, хэн байгаа? Альберт Станиславович. Аха. Альберт Станиславович Аржанович, манай районой первый секретарь байгаа, тиигээд лэ намда юу вручалаад, би нэгэ хэды жэл болоо, 5-6 жэл коммунист ябаһан байна. Тиигээд лэ тэрэ коммунист болоходоо военкомат дуудаад лэ, тэрэ учёбада ябуулаа. Юундэ, но, тиигээд лэ коммунист гээ, на замполита батареи по политической части һураад, офицер болоһон хүн. Тиигээд лэ гэртээ тэндээ табихын арга байхагүй, нэгэ табижа үгэхэгүй. Тиигээд лэ командирта ошоод лэ, юу гэхэб, хайшан гэхэб, хайшан гээд гэртээ ошоод ерэхэб, уже хүйтэн боложо байна. Тиигээд лэ үбһэн юумэ оронхой бэшэ. Тиигээд лэ би только нэгэ шэнэ гэртэ ороод байгааб. Хашаа хорой шүдтэй юм үгы, амбаар дүүрээгүй. Тиигээд лэ ноёндоо хэлэнэб, намайгаа табиша даа. Зарим хүбүүд тэрэ Германидо служилһан байгаа юм, капитан. Ну, тэрэ контингент байдаг һэн даа, тэрэнээ тэрэ хуу расформировали, эндэ ерээд. Тиигээд лэ тоже Аганда хуу дуратай юутэй тэрэ командиримнай. Тиигээд лэ, ну, эндэ тэндэ юу юумэнһээ, Түнхэн юумэнһээ хүбүүд. Тэрэ юунэй, соёо юумэ асаржа үгэхэб, тиигээд лэ зарим хүбүүд бугын эбэр юумэ асаржа үгэхэб гэжэ байгаа тэрэ трофей. Яана ха юм, тиихэдэнь тиигээд лэ табиха гэртэнь. Хэды хоногоор, хоёр-гурбан хоногоор. Тиигээд лэ тэрэ юумэ абаад ерэхэ. Би дүнлэжэ, хайшан гэхэ болооб гээшэб. Юу гэжэ хэлэхэ болооб би. Бугын эбэр байхагүй, соёо асарха байхагүй. Аха. Юу хэлэхэ болооб, би ошоод хэлээб. Намайгаа табита даа. Бидэнэй таанартаа юу асаржа үгэхэб гээб. Облепиховое масло. Тиигээд мүнөө тэрэ нэгэ басаган бэеэрнь юумэ гарадаг юм. Зай. Тиигээд лэ табяа, би ерээд лэ гэртээ. Хоёр хоног соо ябахадаа байдаг байгаа, хоёр хоног соо нэгэ үдэр соо үбһэ абашаал, нэгэ үдэртэ, тэрэ үдэртэнь тармаад лэ, хүйтэн юумэ, нойтон юумэ, гурбан трактор тэрэ үбһэ оруулаад лэ. Тиигээд лэ наашаа гараад, Гусиноозёрск тэрэ 600 метров общежитие байдаг байгаа. Тэндэ нэгэ юумэ, уличный рынок. Тэндэ нэгэ бабушкаһаа нэгэ юумэ, 250 граммын, тэрэ нээрээшье байгаа юм, худалаар байгаа юм, тэрэ үеэр облепиховое масло абаад лэ. Тиигээд лэ ошооб. Ошоод тэрэнээ үгэхэдэм, хүхеэ баряад лэ. Тиигээд лэ тэрээн дүүргээд ерэһэн, тиигээд лэ хожом энэ последний сагта энэ 65-й, энэ манай Гусиноозёрскын хойно юу байгаа гү даа? Дивизка. Тэндэ бидэн 65-й танковый полк полностью разворачивала һэн. Тиигээд бидэнэй офицернүүдые дуудаад лэ, бидэн тиигээд нэгэ тэрэ байһан ябажа шадаха танкнуудые хуу дуугаргаа. Тиигээд 10-аад гаран хоног тэндэ хуу маршировалжаад, хуу буу юумэтэй, юутэй, тиигээд Дальневосточный военный округын Третьяк гээд байгаа бэлэй гү даа тиихэдээ. Командующий ерэжэ проверялха гээд лэ. Тиигээд бидэн хуу тэрэ оркестр юумэтэй даа, хуу эндэ олон хүниие дуудаа, манай Бурятиһаа 700 хүн. Иркутская областьһаа 1200 хүнүүдые. Хуу асараад эшелоноор, тиигээд бидэн хуу тэдэнээ переодевалаад лэ, тиигээд хуу батальон, батальоноор яагаад лэ. Тиигээд нэгэ бидэн офицернүүд гээд нэгэ отдельно юундэ байха, казарма соо. Тиигээд заримдаа бидэн жаловаться болоходоо муу дело барина. Юумэнь, ну, эндэ командир Троценко гээд генерал байгаа юм һэн. Тиигээд бидэн муу дело яана һэн. Всё, с вами, тиигээд заахан бидэн партизан хадаа нагаал заахан бастовалха. Тиигээд тэрэ юундэ гээд дуудаал, яагаад лэ үглөө, нүгөөдэрһөө ерээ эдихэ юумэнэй заахан дээрэ болоод лэ. Тиигээд лэ. Тиигээд нэгэ бидэн офицернүүд гээд нэгэ отдельно юундэ хонохо бэзэ тиигээд. Нэгэ энэ Ноёхоной саана, Хилагын саана Харитоновка гээд нэгэ село бии даа. Тосхон. Тэндэ нэгэ шэмээшэг хүбүүн тэндэ ехэ. Мандагар хүбүүн байгаа юм, офицер. Тиигээд лэ бидэнээ абаргүйгөөр хурхирха, бидэнээ унтуулхагүй. Тиигээд лэ, Серёга, давай. Тиигээд лэ бидэнээс түрүүн унтаа һаань, всё. Бидэн хэбтээл унтажа шадахагүйш. Тиигээд лэ сэргээхэш. Тиигээд лэ опять дур-дур гэжэ, опять хурхираал. Тиигээд лэ нэгэ хожом хэлээ, босхоогоол: «Серёга, ты подожди, выйди. Пока мы не уснём, не заходи». Унтаһан хойномнай ороод унтаха. Но, тиимэ, хэды үдэр тиигэжэ маялаа гү? Но, тиимэ һонин юунүүд болодог байгаа л даа. Тиимэ хүнүүдэй тэрэ юумэ, но, телефон байдаг гү? Вот. Военный. Армида. Унтажа эхилхэдэнь хоёр хүлэйн хоорон соо, хурганай хоорон соо хэжэ ерээд лэ. Но, урдандаа яадаг һэн, велосипед гэхэ, ха? Газетэ юумэ хабшуулаад, тиигээд носочитой байгаа юм, тэрэ хурхирха байхада. Али үгы һаань, тэрэ армида байхада, но, бидэн тиихэдэ уже заахан насатай взрослый хүнүүд юм даа, тем более офицернүүд тиигэжэ ябахагүй шуу даа. Армидашье нэгэ тэрэ хурхираал гээд, салфеткатань абаашаад лэ, оройл дээрэнь хаяшадаг юм, нюур дээрэнь. Но. Тиигээд фу-фа-фа гээд сэрэхэ тэрэ тиигээд. Но, тиимэ һонин. Эгээ һайн үнэртэй юм, аа? Тиимэ ушарнууд болодог байгаа юм даа. Тиигээд, но, тиигээд мүнөө гээд энэ юу юм боложо байхадаа би гээд залуушуулда тиихэ яаха байнам даа. Манай мүнөө зун, үнгэрһэн зун, манай Сэлэнгын аймаг табан дасантай байна гү гэдэг. Тиигээд Бидэн энэ мүнөө зун, үнгэрсэн зун июлиин 12, 13, 14-дэ Согчойн дуган булта муурса дасанай равнай хэгээ гээшэбди. Энэшни ганса манай гээд Бурятия соо гэхэ юм ааб даа, вообще по всей России единственный казачий дасан болоно. Хасаг дасан. Тиигээд энэ иимэ юм боложо байхадаа ехэ хүнүүд ябана гээшэ. Тиигээд энэ ехэ сайн аршаантай. Сэрэгшэдээ хараха, сэрэгшэдээ хараха. Тиигээд энэ сайн аршаантай, ехэ энэ дотор юумэндэ ехэ тустай, хаа хаанаас хүнүүд ерэнэ. Тиигээд тэрэ үшөө нёдондо тэрэ перекрёсток байна гү гэдэг, энэ мүнөө юу зоно, харанхы газар, уголь, тэрэ углевозно харгы гээд перекрёсток, юу газар, харанхы юу газар гээд. Субагта, Субагта гээд ябана ха, юунээс. Тэндэ тэрэ хадан дээрэ манай энэ табангуудын, энэ манай Бурятиин эгээн последний хааны. Аха. Тарбагай Табанан Жаб Эрдэни хаан хүшөө бүтээгээ һэн, памятник. Хабсагай дээрэ. Хүшөө. Тиигээд лэ тэндэ вот энэ именно специально афера юу юм боложо байхадаа, Украинада юу, дайн юм боложо байхадаа, ехэ хүнүүд ябана гээд, Кяхтаһаа ерэнгээ гээд, хүбүүд ходо зогсоод гараад, мүргөөд лэ. Тиигээд лэ энэ Бүгэдын обоо гээд байна, манай бултамар ороод гарана, Бүгэдын обоондо гараад гарана. Тэрэ Бүгэдын обоо гээшэшни 1914 ондо Первая мировая война болоходоо, хасагууд хуу сугларжа, тэрэ тахиха дээрээ аяар 30 000 хасагууд дүрбэн кольцо гээд тойроод хуу байһан байна. Тиигээд лэ тэрэ бууза эбсэгтэйгээ тэрэ хасагууд хуу ябадаг байгаа юм даа. Тэрэ сабли юумэ абаад лэ гээл, тэрэ нарасанда үлгэхэдэнь, тиимэ олон хүн байгаа, диилэхэгүй, хогоржо унажа байгаа юм һэн гэжэ. Тиигээд тэрэ модоной нэгэ гэшүү юм хогоржо унажа байгаа юм. Тиигээд тэрэ 30 000 хүншни тэрэ Первая мировойдо ошоод ябаад ерэхэдээ, хуу амиды бусаһан гэжэ. Тиимэ түүхэтэй. Зай, Валерий Цыбикович, һайн даа. Аха, зай, Хэжэнгэ. Аха. Намда баһа нэгэ иимэ, ну, ушар гэхэ юм гү, иимэ юм болоо һэн. 1990 ондо Советский Союз уже халажа байгаа. Тиигээд намда приказ ерээ, намайе город Минусинск Красноярского края алба хэхын эльгээгээ. Тиигээд би семьягаа абаад, хоёр жаа басагатай, Дарима, Оюун гээд нүхэрөө абаад, дүрбүүлэн ошообди тиишээ. Тиигээд город тэрэ Минусинскаар ябажа байхадаа, жаахан басагамни, Оюункамни, тиимэ нэгэ үргэтэй, тиимэ нэгэ өөрэ басаган байгаад, намаа һурана, мамадаа хэлэнэ: «Мама, папа говорил, город очень красивый, на самом деле не очень», — гэнэ. Ну ладно. Тиигээд ехэ басагамни Дарима Минусинскдэ нэгэдэхи класста ошоо, һургуулида орохоёо. Тиигээд би ходо командировкада ябадаг байгааб. По трассе, по тайге. Тиигээд нэгэ дахин гэртээ ерэнгээмни, нүхэрни хэлэнэ: «Басагамнай һургуулида ябанагүй, ябанагүй», — гэнэ. «Һургуулида ошохоо болёоб», — гэнэ. «Юун болооб?» — гэхэдэмни, тэрэ Даримамни, басаган хэлэнэ: «Намайе тэндэ баһана», — гэнэ. Тиигээд лэ юун болоо гээшэб гээд һургуулида ошожо һурааб тэрэ багшаһаань. Багшань хэлэнэ: «Арай, бидэ юумэ хэжэ шаданагүйбди», — гэнэ. Тэрэ Туваһаа олон ородууд, ну, ерээ тэрэ Минусинск. Тэндэ тэрэ волнение юумэ болоод, юумэ болоо юм, тэндэ хуу тэрэ беженцы ерэһэн байгаа. Тиигээд басаган хэлээ: «Хүн бүхэндэ би хэлээб, — гэнэ, — би буряадби гэжэ. Я не хакаска, я бурятби гэжэ». Тиигээд нюурнай хуу адли гүб даа, тиигээд. Тиимэ. Тиигээд лэ хайшан гэхэм гээшэб гээд лэ, минии айтам хүрөөд лэ, командирта ошооб. Командир батальона майор Васильев байгаа. Һайн хүн байгаа. Би хэлээб: «Би Москва ошохомни, добиваться перевода, ну, в Бурятию домой», — гээд лэ. «Ошыш даа», — гэнэ. Ошоод лэ, Москва ошоод, таниха хүн нету. Хэндэ ошохо юм би, хэнһээ һураха юм би, арай мэдэхэ хүн намда үгы. Тиигээд нэгэ талаан боложо, тэрэ газетэ байгаа, значит, «Красная звезда» гээд, тэндэ би уншаа һэм би, значит, Герой Советского Союза полковник Очиров гээд, калмык. Он был вертолётчик. Тэрэ Госдумада хүдэлдэг байгаа. Тэрээндэ би телефониинь хайшан гэжэ олоо, би звонилоо, бурхан хаража трубка абаа. Тиигээд би өөрынгөө проблема хэлээ юм даа. Тиихэдэнь намда хэлэнэ: «Ши юундэ намда хонходонобши, хонходообши?» — гэжэ, ха. Тиихэдэнь би урдаһаань хэлээб: Но тиигээд лэ бидэ хуу нэгэ монгол зомди гэнэ. Монгол. Танһаа бэшэ хүниие мэдэхэгүйб гэнэб. Но би тэрэ буряад, ород хэлэ холжо хуу хэлээб. Намайе ойлгоо. Тиигээд хэлэнэ: үглөөгүүр 8 часта намда звонилхаш гэжэ. Тиигээд би үдэшэ хононгүй 8 час хүлеэгээ. Унтангүй. Унтангүй. Тиигээд лэ 8 часта звонилхадань, үшөө эртэ гэнэ, байтараа звонила гэнэ. Байтараа звонилаа, абаа трубка, тиигээд хэлэнэ: Всё, шамда приказ бии. Иди, тэрэ управление кадров Минобороны, приказ абаад гэртээ яба гэнэ. Тиихэдэмни, ошоходомни нэгэ полковник гэжэ гараад: «Где этот капитан? Сейчас я ему голову оторву, туда-сюда, почему ходишь, жалуешься?» гэнэ. «Я не жалуюсь, я добиваюсь перевода на родину», гэнэб. «Ладно, гэртээ яба, — гэнэ, — приказ хойноһоо ерэхэ», гэнэ. Би хэлээб: «Пока приказ абаагүйдөө эндэ ябахагүйб», гэнэб. Тиихэдэмни: «Ты что, мне не веришь?» гээд лэ намайе харана. Ну ладно, би хэлээб, ябахам гээд. Но неделя соо приказ ерээгүй һаань, би һөөргөө ерэхэб гээд. Тиигээд ябааб. Тиигээд приказ ерээ. Тиигээд тэрэ хүниие арай би дахяад мартадаггүйб. Тиимэ калмык хүн байгаал даа. Широв, Широв. Широв гэдэг. Аха. Зэ, сайн даа. Одоол таанарые шагнажал байхаар дура хүрэнэ. Нээрээшье. Зэ, тиигээд иимэ бүхы шатануудые гараба гээшэт, эндэмнай сүүлшын ехэ һонин шата үлдөө, эндэ тиихэдээ одоо дуугаа дуулахат, шүлэгөө хэлэхэт, бүхы өөрынгөө сэдьхэлһээ гаража байһан үгэнүүдые хэлэхэ. Зэ, Сэлэнгэ. Аха, зэ. «Эрхим эрэ найр нааданай шэмэг» гээд. Зэ. Зэ. Юу гэжэ хэлэхэб, мүнөө манай нютаг гол аймаг, манай буряадууд хуу хүхэ могой жэлээ угтажа, саашадаа мэндэ амар, сан сэнхир хэрэгынь бүтэжэ, аза заяатай, амгалан мэндэ һуухань болтогой гээд. Тиигээд лэ энэ урдань дайнда ерээгүй манай баатарлигаар сэрэгэй газар мордоһон уладуудта нэгэ шүлэг зохёогдоһон байна. Аха. Танай өөһэдынтнай, тээ? Тээ, аха. «Мандал хүшөө» гээд шүлэг нэрэнь, аха. Эхэ ороноо хамгаалха эрэ эрдэниин уялга. Эбтэй бүлхөө һахасаха эгээл ехэ гашуудал. Албанда дуудаһан бэшэгые ажалша альгадаа абаалта. Агуу дайнай оншые алдарай ошоор дараалта. Баян тэнюун нютагһаа бадарха жаргалай түлөө баруун хари газарта буряад эрэшүүл үлөө. Саашаа дамжаһан шуһатнай сэрэгэй талмайда шэнгээтэй, сэгнэшэгүй наһатнай сахюусанда хамаатай. Хүшөө болоод зогсонот хайрата үлгы нютагтаа. Хэдышье сагай үнгэрбэл, хүнүүд дахихал таанадта. Шанга дайниие гаталһан шиираг манай сэрэгшэдэй шулуун боро хүшөөдэнь шуһанай дуһал шэнгээтэй. Манай зоной гороотой мандал хүшөө хүндэтэй. Мүнхэ бэшэ бэетнай мүнхын зулаар рамнайтай. Болтогой. Болтогой. Ямар гоё шүлэг. Зэ, мүнөө, аха, манай дуушан хүбүүн, аха, Ташар нютагай, 2016 ондо жэл соо алба хээд ерэһэн. Аха, зэ, Бимба. Зэ, ямар дуугаа дуулажа? Зэ, буряад зониие ерэжэ байһан Сагаан һараар амаршалжа, ехэ жаргалтай, удаан наһатай, хуу бултадаа ябахамнай болтогой гээд. Тиигээд лэ «Аба эжынгээ захяа» гээд буряад арадай дуу. Арадайгаа дүрбэн түрөө алтан дэлхэйн ураа юм бал. Алдуу тэндүүтэй лэ ябажа ерэхэ юм. Абалаа эжылээ һурагуужам. Хадын хурасалаа ногоон долоо хонидо ямада дуратай юм аа. Хамтын ерээсэлээ наадан долоо хамаг зониинь дуратай юм аа. Оо, баярлаа, баярлаа. Баярлаа. Аха. Зэ, Хэжэнгэдээ үгэхэмнай гү? Валерий Цыбикович, аха. Зэ, нэгэ үреэлээ, юрөөлөө табигты. Оо, хүндэтэ нютагаархид, хүндэтэ радио шагнагшад, хүндэтэ мүнөөдэр бидэн уулзаад, энэ Хэжэнгын үетэй уулзаад, танилсаад, хөөрэлсэжэ байхада ехэ баяртай байна гээшэбди. Энэ үетэй бултандань, сэрэгшэдэй днём. Юун, 23 февраля гээд ехэ баярые хүргэнэб, тиигээд энэ мүнөө жэл, аха, сэрэгшэдэй. Но, сэрэгшэдэй 80 жэлэй юу гээд яанхай байна гү гэдэг. Тиигээд таанартаа, энэ ведущинүүдтээ тоже мартын 8-най сайн үдэрөөр баярые хүргөөд лэ, тиигээд энэ бидэ байһан, мүнөө шагнажа байһан нютагай арад зондо, Буряадын гээл бултандань энэ гаража байһан могой жэлээр хамаг дэлхэйн сайн сайханые хүсөөд лэ, тиигээд байһан байһан газартаа эрүүл энхэ болтогой гээд лэ, бурхантай, буянтай, жаргалтай, сайн сайхан үглөө болгон гээд, шара нараяа угтажа гээд, үдэшэ унтажа байхадартнай тэнгэриин долоон үбэд ходо танай нойртнай сахижа байг. Тиигээд лэ хододоо дээрэмнай хүхэ мүнхэ тэнгэри, дайн дажар дүүржэл гээд лэ, хүбүүдэмнай бултадаа нютагаа бусажал гээд лэ, хододоо гээд лэ энхэ тайбан байхань болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб даа. Но, тиигээд. Болтогой. Тантаа ехэ бултандатнай баярые хүргэнэб, тиигээд лэ бултандатнай Сагаан һараар, Сагаалганаар. Аха, Баатар Бастуевич. Но би жаагаар хэлэхэб. Би олон жэлдэ армида ябааб. Тиигээд лэ хамаг юумэ хуу үзөөб, харааб. Тиигээд лэ самый шухала юумэ гэхэдэ, хуу энэ алтан дэлхэй дээрэ лэ хуу һайн лэ байял даа. Дайн болонгүй, үхибүүднай, хүбүүднай, басагаднай хуу һайн байг лэ даа гэжэ. Ородоор хэлэхэдэ, пускай над нашими головами всегда будет тихое, мирное, безоблачное небо гэжэ. Тиижэ би хэлэхэ байнал даа. Һайн даа. Болтогой. Болтогой. Хүндэтэ Буряад Уласай арад зон, FM радиогой шагнагшад, бултандатнай энэ ороһон модон ногоон могой жэлээр, иигээд лэ саг ябажал байна, иигээд лэ хүн бүхэн, хамбымнай хэлэдэг, саг иигээд лэ алхан, энэ жэл алхаад, нүгөө жэл алхаад лэ үндэр наһатай, удаан жаргалтайнууд лэ. Хүн, юун, гурбан зөөлэниие үзэжэ, энэ наһандаа лэ һайн лэ мүндэлэел даа гээд. Болтогой, болтогой. За, хүндэтэ FM шагнагшад, эндэ һууһан мүнөө айлшадууд, мүнөөдэрэй ведущий басагадууд, тиигээд энэ Сэлэнгын нютагайнгаа аха захануудта, энэ хүбүүдтэ бултанда Сагаан һараар амаршалаад лэ, хуу булта гэр бүлэтнай хуу амжалта гэжэ мүнөө гээд лэ хүсэжэ, гээд лэ танилсажа, гээд лэ хододоо гээд лэ буряад угсаатан хуу нэгэ байжа, нэгэдэжэ, нэгэл арад зон гээшэбди гэжэ хододоо тархидаа үри бэедээшье хандажа, тиигээд лэ буряад хэлэеэ мартангүй, тиигээд лэ үндэһэ һууряа ямаршье һаа, диалектээр ямаршье байгаа һаа, буряад хэлэеэл мартангүй ябахамнай болтогой гэжэ хэлэхэ байнаб. Тиигээд би мүнөө энэ тугаарай таанайнгаа аба тухайгаа бултын хөөрэхэдэтнай, Миниишье баһа тоже абамни дайнда ябаһан, баһа шархатаад ерээд, хэды 2-3 жэл соо баһа хэбтэр байһан хүн. Тиигээд тэрээндэ мүнөө һанаата болоод, би та бүгэдэндэ, бүхы энэ ганса Бурятиин бэшэ үгы, энэ эрэ хүнүүдтэ, сэрэгшэн хүнүүдтэшье, бүхы энэ аба болоһон залуушуул хүбүүдтэ бултандатнай зорюулжа нэгэ «Абын соло» гэжэ дуу барихыемни хүсөөд даа гэжэ. Абын арюухан дууранһаа алтанхан дэлхэй дээрэ мүһэн дэгэлжэ, ашалһан буянайнь алхамаар амархан мэндэхэн ябана һалди. Абамни лэ, абамни алдартай, солотой абамни. Абамни, абамни ашатын буянтай абамни. Хүрьһэтэй ногоохон дэлхэй дээрэ хүлыем дүрөөдэ дүнгүүлжэ, хүтэлжэл, хүлеэжэл хүгжөөһэн хүндэтэй, хайратай абамни. Абамни, абамни алдартай, солотой абамни. Абамни, абамни ашатын буянтай абамни. Ашатай заяагай харгыда, азатай заяатай ябахыем ашата бурхадай дорохоноо аргагүй зальбарһан абамни. Абамни, абамни алдартай, солотой абамни. Абамни, абамни ашатын буянтай абамни. Браво! Баярлаа. Зэ, Мэргэн Батуевич. Зэ. Хүндэтэ манай айлшад, хүндэтэ манай радио шагнагшад, энээгээр заншалта болоһон «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наадамнай түгэсэхэ тээшээ болобо. Мүнөөдэр, минии һанахада, сэдьхэлдэ эрэшүүлэй энэ эгээл дүтын сэдэб гэхэ юм гү, сэрэгэй албан тухай хөөрөө хэбэ гээшэбди. Эрэ хүн боложо тодорхо мүндэлхын түлөө заатагүй анхандаал сэрэгэй алба гараха ёһотой байгаа ха юм даа. Тиимэһээ мүнөө һанахада, энэ ехэ һонин, энэ залуу, энэ сэрэгтэ ошохоо байгаа залуушуул олон юумэ хадуужа, танһаа энэ һургаал заабари абаба ёһотой гэжэ һанагдана. Эсэгынгээ угые залган дамжуулжа, эрдэни хэшэгтэй баабай болонхойт. Эрдэм ажалынгаа дээжыень үргэжэ, эхэ оронойнгоо хайрада хүртэнхэйт буряад хүбүүд гээшэт аханармнай. Баабай эжыгээ зүрхэндөө һанаад, бууса гуламта нангинаар сахяарайт, буурал угайнгаа заншал сахин, алтан сэргэеэ бүүхэн алдаарайт, буряад хүбүүд гээшэт эрэшүүлнай. Буряад арадынгаа заншалаар эрэ хүнэй сүлдэ дээгүүр үргэжэ, магтажа ходо ябаял гээд, энэ «Дүрбэн бэрхэ» гэһэн наада түгэсэел даа. Зай, 2025 он Росси дотормнай Эхэ ороноо хамгаалагшадай жэл гэжэ соносхогдонхой. Тиимэһээ энэ үнгэржэ байһан наадамнай эрхим хүндэтэ бүстычүүлэй дунда, илангаяа сэрэгэй алба гараһан эрэшүүлэй дунда үнгэрбэ. Зай, мүнөөдэр нааданаймнай оролсогшод гэхэдэ, сэрэгэйнгээ албые эрхим һайнаар дүүргэһэн Хэжэнгын болон Сэлэнгын бүстычүүл байба. Сэлгеэхэн Сэлэнгын бүлэгэй эрхим Эсэгэ ороноо хамгаалагшад, Үдэнгын нютаг тоонтотой ажалай ветеран, Осон-Дорхи онгосын моряк Доржо Бальжинимаевич Лубсанов, Үбэр-Зөөхэй гэһэн нютагай сомоной байгууламжын засаг дарга Валерий Цыбикович Дамдинов, Ташар нютагай залуу дуушан хүбүүн Бимба Дмитриевич Дабаев. Хэжэнгын аймагые түлөөлһэн Буряадай арадай зүжэгшэн, оперо болон баледэй театрай тайзан дээрэһээ хэдэн олон зүжэгүүдые наадажа, олонхон зоной сэдьхэл буляажа шадаһан, хүниие уяруулжа, гайхуулжа, һонирхуулжа шадаһан Тогмит Бадмаевич Танхаев. Баһал тиихэдэ 10 жэлэй хугасаата Үлзытэ һайхан тоонто нютагаа түлөөлжэ, ехэ өөрын журам дүримүүдые табижа шадаһан, мүнөө дээрээ хизаарламал харюусалгата өөрын хубиин хэрэг эрхилэгшээр ажаллажа байһан, баһал тамирай һоригшо ябаһан Мэргэн Батуевич Балданов байба. Баһал тиихэдэ энэ 1974 онһоо эхилжэ Симферополь хотодо сэрэгэй алба гаража эхилһээр 45 жэлэй хугасаада сэрэгтэ алба хэһэн подполковник в отставке Баатар Бастуевич Лхасаранов байба. Мүнөөдэрэйнгөө энээхэн «Дүрбэн бэрхэ» наадые би энэ Мэргэн Батуевичай дуугаар түгэсхэхэ дурамни хүрэжэ байна. Мүнөөдэр Ерэсэг 8 долгин дээрэ Буряад ФМ радио зэдэлжэ байна гээшэ. Бүгэдыетнай, бүхы айлшадаа, радио шагнагшадаа гаража ерэһэн модон могой жэлээр амаршалаад, энээхэн жэлдэ бүхы һанажа байһан хэрэгтнай, бүтээжэ байһан ажалтнай номуун һайнаар бүтэжэ байг лэ даа гэжэ хүсэнэбди. Мүнөөдэрэймнай эбээн тэдхэгшэд гэхэдэ, Сэлэнгын аймагай захиргаан, Хэжэнгын аймагай захиргаан манда мүнгэн туһаламжа, туһа хүргэһэн байна гээшэ. Зай, Мэргэн Батуевич, танай дуугаар дүүргэебди. Минии һанамжа иимэ. Энэ бү мандууд хадаа Ород гүрэндэ байнабди, тиигээд нэгэ доро нэгэ сэдьхэлэй майорто нэгэ ород дуун бии. Тиигээд тэрэниие дуулахаар, дуулахыем зүбшөөгыт. Зай. Часто снится мне мой дом родной, лес о чём-то о своём мечтает. Серая кукушка за рекой, сколько жить осталось мне, считает. Серая кукушка за рекой, сколько жить осталось мне, считает. Снится мне опушка из цветов, в детских снах забытая опушка. 80, 90, 100. Что же ты расщедрилась, кукушка? 80, 90, 100. Что же ты расщедрилась, кукушка? Жёлтая бескрайняя пустыня протянулась с севера на юг. Где же ты, любимая Россия? Почему я оказался тут? Где же ты, любимая Бурятия? Почему я оказался тут? Зэ, энээгээр дамжуулгамнай дүүрэбэ. Уулзатараа дамжуулгадаа баяртай. Дахин уулзатараа баяртай. Баяртай.